Mòru bon dia! Un felis djamars, bon bini di otro mòru bon dia. Nos ta awe na 24 di, un pensa yo, februari 2026. Februari so, anto ai ta sinti manera, uh. Yo no spera tur hende lanta ku bon animo, ku jeitu. Rashid a skohe nos kantika di awe. E di e ta importante pa nos purifiká nos alma we. Mi no sa ki ingeving el a haña. Pero dus bij deze mi ta kere sigura importante bèrdat manera Rashid a bisa tambe ora el a skohe e kantika aki. Pa nos sa para ketu, laga bai na tur loke ta pisa riba nos alma, loke ta pisa riba nos mente, nos kurason. Anto kuminsá di nobo. Awe no ta djaluna, djaluna ta e dia ku, bo sa, simbolikamente nos ta bisa nos ta kuminsá siman, bo ta kuminsá di nobo, bo ta purba atrobe, bo ta bai a. Pero al final di dia eigenlijk kada un minuut ta un ora nobo. Paso awor aki mi ta para asina aki, m'a move, mi no ta djobe ku mi ta ta awor tòg. Esei ta nifiká, gewoon ègt kada sekonde ku bo ta na bida, Ku bo ta hala rosea ta un komienso si bo wak e bon. Anto ku esei e oportunidat pa bo por kuminsá di nobo, pa bo bai dilanti, bai pa bo soño, bai pa bo metanan. Anto importante den esei ta tambe pa bo laga lòs kosa ku ta pisa bo alma. E ègt hopi hopi importante. Pordoná, lubidá, laga lòs. Na ingles nan ta bisa let go and let God. Ya, laga bai anto laga krea espasio pa Dios por obra den bo bida. Hopi importante. Dus ku e mensahe ei tambe mi ta spera ku kisas algun di boso ta skuchando te kos ku bo mester a tende pa bo por bai p'e e mainta aki. Deseando bosnan un felis djamars atrobe. Nos ta ban abri programa awe. Programa diferente obviamente for di ayera manera nos ta hasi semper nos ta sòru pa nos ta variá. Awe mitar di ocho nos tin presidente di Banko Sentral Richard Doornbosch lo ta huntu ku nos den Mòru Bon Dia pa motibu ku ayera Banko Sentral a publiká nan plan stratégiko pa aña 2026, 27 i 28. Ta hopi importante pa nos sa kiko ta e kosnan ku nan ta bai hasi i kiko nos lo ripará kisas komo komunidat di esei sigur si bo mira Bo sa algun aspektonan importante ku lo bo pensa oke bon te na ki punto nan a evaluá i unda nan ke bai komo Banko Sentral riba e aspekto di supervishon ku ta importante. Nos tabatin sierto debakelnan na Kòrsou ku nos no ke mira ripití nunka mas, manera Enia ku Giro. Dus kon nan ta bai manehá nan mes internamente pero tambe eksternamente unda e prioridatnan ta sintá. And a little more of that manera nan ta bisa na ingles. Ke men mas aki rato mitad di ocho nos lo tin e presidente di Banco Central serka nos pa nos por elabora hunto kuné pa abo haña informashon aki tambe. Mi tin sigur ku lo bo apresia esei tambe. Promé nos notisianan lokal nos ta bai tin nos seshonnan di notisianan internashonal awe despues di ocho or. Kombiná tambe ku un seshon kaminda nos ta ban para ketu riba e punto final di ayera kaminda nos kolega Franklin Hazat a risibí Gilbert Martina di FFK pa por a duna un par di promé deklarashon. Nos sa ku awe nan ta bai tin un konferensha di prensa pa papia riba un ke otro entre nan e parti di kompra di karchi etsetera ku hopi hende ke ta bai tin pregunta riba dje. Pero tambe enter e notisia ku nos a habri siman kuné ayera di Dick Advocaat ku a tuma su retiro komo e ya coach di e ekipo nashonal di nos aki ku ta bai partisipá na mundial di futbòl. Pero dus mi tin algun di su deklarashonnan ku mi ta bai reprodusí pa bo, pa bo por skucha tambe lokualnan ku el a splika, e diferensha den e téknikanan di Rutten kompará kisas ku Advocaat, kiko nan tin igual, kon bin Fred Rutten, kon tur kos a kana. Tur eseinan mas aki rato atrobe tambe lo bo haña di informashon serka nos. Ke men un programa kargá manera semper, ban pa espasio komersial ora nos ta bak, obviamente nos notisianan positivo pa nos sigui habri e dia ku kosnan bunita, great ku ta iluminá nos, yuda nos bai dilanti den bida importante semper tambe. Un bes nos ta bak. Porque todo lo que hay dentro más de ti. Moro bon dia, danki pa sigui ku nos aki na Tele Curaçao. Si ta wòrdu pasá na bo televishon, un felis djamars, kontentu bo ta huntu ku nos awe 24 di febrüari 2026. Un dia bunita, un djamars glorioso, nos ta proklamá kos bon manera semper, ha? Papia bendishon den bo bida, papia kos bon. Mi sa nos tur, mi sa Jermon tambe sa bisa esaki, pasobra ta un kos ku ègt nos tur dos ta kere hopi den dje, anto ta ègt lei di bida e kos ei ta, ya. Kaminda lei di bida, segun mi hasta ke men, bo sa, di beibel ta bisa ke men lokual ku bo lenga Papia, bo ta, bo ta, bo ta, na ingles ta bisa bo ta speak things into existence, ya. Kaminda bo mente bai nan realidat ta sigui, kaminda bo boka Bo boka papia kos ta manifestá. Ke men si bo papia kos bon, manifestá kos bon, bo por stòp tur kos malu di pasa, pero alo muy ménos tambe si bo ta yuda influenshá bo sa, bo estado di ánimo, bo ta yuda influenshá bo enfoke, hopi importante. Shownan, e seshon aki ta pa positivismo, manera semper nos notanan positivo i tambe nos notisianan positivo. Kuminsando awe di mes nos tin ku ban un ratu, djamars nos ta ban keiru un ratu Salia, dus mi bisa bo Salia bo sa kaba unda nos ta parker nos outo, dilanti Salia Galleries. Nos ta ban para ketu ratu na Fusions, ayera mi a korda bo riba e Club 25 e dies diferente platonan na balor di 25 florin ku bo por haña den siman di mitad di diesdos pa mitad di sinku aya na Fusions, pero awe mi ke kòrda bo riba bo evento i bo aktividatnan ku bo ke organisá, anto kiko Fusions por nifiká pa bo. Manera bo ta mira den pantaya aki tambe, si bo ta kibrando bo kabes na unda bo por hasi bo fiesta, un venue manera nan ta bisa, na kual lugá ku tin airco, ku tin su wc limpi, nèchi, tin su bar, tur kos ta nèchi reglá ku por yuda bo ku bo ke hasi un kos ku sinku hende, dies hende, diesinku, binti òf shen hende, tur fusions ta posibel pasobra ègt nan tin manera bo ta mira hopi eksperensia ku tur esakinan kòrda ku no ta solamente e área ku bo ta mira ora bo bai kome, pero bo tin the room tambe, ku ta e kamber ku bo ta mira aki, e ta bin manera bo ta wak e. Asina e ta dòrná, drenta den un porta, e kaba na Italia, manera mi ta bisa semper, bo por hasi de todo, bo por pone un par di toke di koló, si ban bisa ta un baby shower bo ke hasi, òf un bridal shower, òf maya kumpli ochenta aña bo ke sinta bosnan famia i sinta kome tambe, the room tambe bo por hür, pa bo eventonan eksklusivo di bo grupo, un meeting spesial ku tin tur ta posibel, e ta keda na Fusions, den Fusions mes ta gewoon mira bo no ta mira, ta un porta bo ta drenta bai patras, bo ta hañ'ele, ke men fantástiko sigur pa bo por hür esaki, kòrda bo por sigui Fusions riba nan socials, manera bo ta mira Fusions liggende streep Curaçao, kaminda bo por haña tur informashon otro tambe, loke bo ta mira den pantaya ta e manera kon nan ta transformá e bar òf henter e paden di e lugá aki ora ku tin evento. Dus akinan ta e lugá normal, pero ora ku bo tin bijvoorbeeld un fiesta chikitu òf bo tin un fiesta grandi, tur ta posibel, sierto área òf kompleto. Anto kòrda tambe ku si ku bo no ke hür e lokalidat di Fusions mes, pero bo mester di un catering, kòrda nan ta hasi catering tambe, anto loke bo ta mira den pantaya dus ta pa ilustrá na bo ku e catering di Fusions no ta per se loke bo ta haña riba menú Ora bo ta come na Fusions, pero nan tin platonan otro tambe crea, cosnan cu nan ta yuda bo pensa kico bo ke, ki vibe bo ke duna, kico bo, hè, cuanto plato, etcetera. Tur ta posibel, dus tuma contacto cu nan pa di e forma ey bo por wak kico nan por nifica pa bo casamento, celebracion, loke sea cu e ta cu bo ke para ketu na dje aña 2026 aki tambe. Bisando bo esey, anto sperando cu mas y algun di boso subida un tiki mas facil kibrando boso cabes unda y ken ta bay haci bo fiesta pa bo, ban awo pa nos noticianan positivo, anto mi ke para ketu primeramente na Seú. Sí, Seú, nos ta den e temporada di Seú, ayera nos a termina programa cu un entrevista cu Juni riba e temporada aki, dus basicamente parando ketu ku Fundashon Jack a haña enkargo pa nan ta esun ku ta bai organisá henter e tur e aktividatnan durante e temporada di seú. Nos a para ketu riba e reto, nos a para ketu riba e espasio ku nan tin pa hasi esei, riba e e vishon tambe ku ta basikamente duna honor na na nos historia, dus ban bèk na e básiko, mantené e tradishonnan tambe rònt di seú. Mi kier a kompartí ku bosnan primeramente si bo a pèrdè tambe un skema preliminario, mi ta yam'é preliminario pasobra entretantu tin sierto kambio chikitu ku ta bini den esaki, pero lo mi menshoná bo algun di nan sí, pero pa na bo un idea di kiko tur ta bai sosodé den e dianan binidero. Sigur ocho di mart próksimo, loke bo ta mira na ocho di mart i dies di mart ta bini huntu. Anto kiko ta bai pasa? Bo ta bai tin kompetensia di mara lensu huntu ku e instalashon tambe di partisipantenan pa elekshon kultural 2026. Pero durante di ocho di mart mes ta bai tin e apertura di e kunuku shon mi tambe. Ya, kunuku shon mi ta un konsepto en kier a divulgá mashá ayera, pero loke mi por bisa bo di dje ta ku nan ta bai bin ku un, nan ta nan ta bai kue un área i transformá esaki den loke ta bai yama kunuku shon mi, ku ta bai ta e sentro, e episentro di tur loke ta selebrashon di seúnan ke men, kontrali na otro añanan ku ban bisa Reina Seú ta un kaminda, Kantadó Mayó ta un kaminda, Maramente Lensu ta un kaminda. Dus ta bai, nan ta bai trese tur kos huntu na un área kaminda ora bo sa ku tur e aktividatnan ta bai tuma lugá einan. Anto ku durante di henter e periodo aki, ku no ta unu largu por sierto, pasobra ta terminá ofisialmente 26 di aprel, bo por bai einan anto haña tur e aktividat ku tur e kosnan ku ta rònt di temporada di seú. Dus ta un algu inovativo. E aña aki ta bai tin elekshon Wela Seú, ta bai tin Bos di Kunuku, Marcha Seú. Mi a komprondé ku nan a bisa elekshon kultural 2026 pasobra ta bai tin un elekshon pa hende hòmber tambe. Ke men e ta bai ta un kos fantástiko e temporada di seú aki. Bo por a tuma nota, kuminsá prepará, kuminsá hinka bo mes enteramente den e e vibrashon korekto pa bo tambe por disfrutá di esaki. Pero dus kuminsá pone den bo agenda pa ocho di mart ta bai ta un dia sigur importante ku e apertura di Kunuku Shon Mi, maramentu di lensu, presentashon di e reina, esnan ku ta bai partisipá pa Reina Seú etsetera. Ke men mark'é den bo agenda ta un djis aki e ta bai tuma lugá. Bueno, algu otro ku mi ke para ketu riba dje e djamars aki. Tur notisia un tiki dubbel. Mi tin un par ku ta positivo, pero nan ta bin positivo for di un situashon ferfelu. Ok. E promé ta unu ku nos ta pone atenshon na dje na mas ku un okashon, pero mi ke hasi atrobe, pasobra dor di keda ripití, bo ta krea mas konsientisashon, anto pone hende mas alerta di loke ta pasa riba nos isla. Anto e parti positivo aki ta riba Kunukuman. Pasobra Kunukuman manera boso sa ta un hende hòmber ku a forma un tim, bo tin un tim di boluntario kada bes ku ta uni nan mes na esaki, ku ta bai tur siman nan ta bai sierto áreanan di Kòrsou bai limpia. Anto riba algun imágen un bes aki bo ta bai wak kon al final nan a rekohé 194 kilo di shushi den e parti solamente di e kaya di Arubastraat. Unda ta Arubastraat? Ora bo bai Vibrug ei pa bo bai direkshon ku bo ta bai Renaissance, right? Bo ta bira bo ta bai ei pa bo bai, si pa bo bai Renaissance of pa bo bai kita den parti di di otro banda of bira bo banda drechi pa bo bai hospital, right? Enter e kaya ei di ora ku bo bai Vibrug bira manera bo ta mira einan ei ta Arubastraat. Awel un porkeria. Um, Kunukuman a bisa, eerlijk gezegd leek het meer op een zijweg van de landfill. Ke men di e kantidat di shushi, uh, bòter di serbes, bleki aluminium, bòternan di plastic i tambe tur tipo di otro di porkeria ku ene ta bende, benta afó, um, ku a suma un total di 194 kilo di shushi ku nan, e team aki di um, di boluntario fantástiko ku ta lanta den nan fin di siman bai hasi e trabou aki. Dus nos ta aplaudí nan. Anto esei ta e parti positivo di esaki tambe, ku riba nos pais ainda tin hendenan ku ta dediká nan ora, nan tempu, nan espasio. Bo ta mira kon profeshonal nan ta traha tambe, dus ku nan nan tin nan vèstnan bistí, nan ta sera e kaya, òf no sera e kaya, dus pone e e e konnan pa hende sa ku tin algu ta sosodiendo banda di kaya. Anto nan ta limpia, nan ta hasi un trabou ku ta impagabel, ya, impagabel, pasobra ken otro, nan no tabata hasi koki, bo ta magina bo kuantu shushi ta keda akumulá, akumulá, akumulá yen kaminda rònt Kòrsou. Aki nan bo ta mira kuantu saku di shushi, di bòter, di bleki ku kosnan ku nan a kana piki. Anto esaki mi ke pas'el unu di un banda, obviamente, kual no ta positivo, pero e parti konsientisashon ta importante pa nos realisá kiko nos ta bezig kuné komo siudadano, oke? Nos no tin den nos man kiko un otro hende ta hasi, pero si kiko nos mes ta hasi. Kore ku un saki shushi den bo outo no, laga e kosnan den bo, pakiko bo san ta zwai bòter ku bleki, ku porkeria kanti kaminda? Dikon? Pakiko? Tene nos isla limpi, por fabor. Al final no, bo ta sinta den bo sali kas, kas ku un apusina of un bakoba, anto zwai e kaska abou bani kaminda bo ta sinta den bo sala, tòg? Kòrsou ta mesun kos, mi ta bisa ku e tur ora ta bo kas, ta nos kas, nos tin ku kuid'é, nos tin ku konserv'é, nos tin ku stim'é, balor'é, right? Ke men No, Rashid, ta papia den mi orea. Bo no ta laga kaski batata ku apusina ku bakoba den bo bo ta hap tap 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 tap. Anto bo si bo ta zwaai bo ta zwaai den bo kas, anto bo ta lag'é tòg? No. Dus eri bai limpia òf en todo kaso no shusha. Anto laga nos aplaudí esnan ku ta sali nan kas i yuda limpia. Anto kisas si abo ta sinti bo yamá ku bo ta bisa un bia den tantu mi tambe ke yuda tuma kontakto ku Kunuku Man anto duna di bo parti tambe pa bo limpia esakinan, right? Kunuku Man ta unu ku ta siel riba kaya. Antes por ehèmpel bo ta tin òf di esei ami sa konta ku pasobra ami sa bai aho antes mi ke men dies piko aña pasá ku mi tabata bai tambe tur wikènt nos tabata kore bai Playa Forti òf otro kaminda ku Sea Turtle Conservation piki kabu di sigaria, piki porkerianan ku tin na laman tambe pa e turtuganan por nèst te ora ke ku a para bira un desaster ibou. Debes di ami ta papia masha pashonadamente riba e tópiko aki pasobra ami tabata bai promé ke kos a bira niun parti turístiko ku mester a yuda pa konservá pa e bestianan aki por a biba nos tabata bai bai limpia. Gewoon henter un otro playa piskadó. Anyway, la rosea. En todo caso, e punto ta, si bo por dedica algo di tempo na tene nos isla limpi, mantene y conserva esaki tambe. Bon, anto si bo no por, a lo muy menos no zwaai cos fi bo auto, no, no, no bai, hè, bo tin cu tira afo, bai landfill toch? Bai landfill mal pais bai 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 tira bo kos of laga un hende bai hasiel e pa bo. So ba dje henter aña pasa e kos tabata kompletamente gratis ku bai wèg bo kosnan hende ainda ta tira matras ku korchon na kant di kaya. Kan tòg nit? No por. Anyway, dus laga nos duna un tiki mas tuma e item aki komo un un enkurashamentu mainta trempan pa wak di ki manera bo por ta un bon un bon yu pa bo mama pais Kòrsou tambe. Bon, den e aspekto aki. Ok, pasando pa algu otro eseki tambe, ya, no ta un ta un notisia ku ta mará na algu ku ta ménos bon ku pero ku a bira algu positivo. Ke men men ta bisa no hay mal que por bien no venga. Anto den e kaso aki mi ke mustra bo stan Lali. Sí, no Lord Lali, pero inspirá yamá Lali dor di Lord Lali den e periodo di karnaval. Tabatin un sierto momento ku bo ta mira, bai mira e kachorito aki, ku lamentablemente tin un video ku a keda poné online kaminda bo ta mira kon durante di marcha e kachó aki tabatin un hende a kana pasa, anto el a gewoon kana bin baila sninki loko loko zwai skòp e pober kachó. Mi no ta kere daña boso mente ku e imágennan ei, maske mi sa kisas algun di boso a mir'el e kaba, pero lokual ku mi kier a trese si ta ku tabatin asina un repudio online di yunan di tera ku e video aki pa ku e kachó ku di mes bo ta haña sierto organisashon ku a bula den Nan a bai buska kachó, bai wak kiko ta historia. Si mi a komprondé bon su doño a kaba di fayesé, anto el a keda sin ègt hende pa kuid'é. Anto eri awor aki entretanto dor di e situashon, anto kon tantu hende a haña mira e video, repudiá kon a ataká e pober bestia. Ku bo ta mira ku ta un kachó ku bo sa ku a risibí hopi amor e pober. Anto eri nan a logra haña un doño nobo pa Lali. Nan a yam'é Lali, mira e sta tuti. Nan a haña un doño nobo p'e, pa kuid'é, pa stim'é, pa dun'é amor, pa dun'é kuido. Mir'é ta baña, nan ta maser'é, dun'é un bon bida. Anto e kos grei tambe ku a bini for di esaki ta, dus nan ta bisa, Lali a haña kas. Un danki enorme na Dulce Bonifacio ku a intermediá pa e kachó aki wòrdu buská, hasi su kòntròl na dòkter, el a wòrdu tresé na su kas nobo. Ta tin un pareha balente ku a habri nan porta, nan hogar, pa risibí Lali ku a pasa den un malu ei durante di marcha di karnaval. Nan ta bisa e abusador mes ainda ta lastra un kaminda riba kaya, pero boluntarionan a sòru di duna di nan parti, hasi loke nan por pa sera e kapítulo amargo aki. Anto entretanto nan ta bisa, mirando ku vários otro organisashon tambe ta bezig di nan propio forma pa aportá nan granito, nan a deseá, anto nos tambe ta hasi esei por medio di plataforma di Mòru Bon Dia, suerte pa keda kla pasobra tin un parti hudisial ku tin organisashonnan ta kanando pa pone esun ku a skòp maltratá e kachó aki durante di parada di karnaval hasié responsabel pa su akto baho. Anto esei dus ta Lali. Lali manera mi a bisa kaba no ta un kachó di kaya. Un par di siman pasá su doño a fayesé, e pober. Anto su doño tabata stim'é asina tantu ta kushiná p'e. Pero di mes ora ku e doño a fayesé, bo ta mira ku ta un kachó ku ta bon kuidá. Ora e doño a fayesé, el a zwerf den e hanchi di e kas kaminda ku e ta biba. Anto ora bo ta tin bisiñanan ku no ta stim'é òf stim'é ku manera manera e doño, anto nan a kore kuné for e hanchi ku palu ku piedra, anto a pone ku el a bai zwerf mas leu for di e kas kaminda ku e pober tabata biba. Anto bo ta mira ku ta un kachó ku a kustumá ku amor, bo sa hopi sweet, hopi tuti nan a adopt'é. Anyway, mas e notisia asina bunita i heartwarming kon Kòrsou a a mira algu ku ta malu, anto gewoon uni riba esaki, komo ta bisa, boluntarionan a sali buska e kachó, yud'é, kiko hende a adopt'é, te ku awor aki tambe ori e tin un mihó kas, anto nos a komprondé tambe ku di mes di tantu hendenan ku a reakshoná ku tabata buska, awor aki esei a habri porta tambe pa sierto otro kachónan ku nos sa ku ta fosters por wòrdu aloká na kasnan di personanan ku ta deseá. Dus akinan bo ta mira Lali. Ta ègt un historia hopi heartwarming. Pober no, but nan bo ta wak tin biaha sierto hende no nan bes ta manera nan yu. Bo ta magina bo den e kaso aki ku e doño a fayesé di e forma ei anto e pober a bai zwerf pero el a sòru e di kaminda ku e ta el a sòru pa su Lali haña haña un kas un famia pa stim'el ainda ke tu bai. Esei pues pa loke ta trata e tópiko ei. Por último, promé ku nos bai un break, mi ke mustra bosan riba e e item sinku, Controlekamer, relashon eksterior, kaminda ta esei ta laga nos bisa parti di tópiko di un lezing, openbare lezing ku ta bai tuma lugá awe, si bo no tabata na altura di dje, aya na Universidat di Kòrsou, Curaçao en de buitenlandse betrekkingen van het Koninkrijk in turbulente tijden. Ke men Kòrsou, anto kon e ta posishoná su mes ya den e kuadro di relashonnan eksterior den Reino tambe, dus komo un pais den Reino, den tempunan turbulento manera tin awor aki. Ken ta e oradó? Professor Dòkter Arjen van Rijn, ku di mes ta un eminensia riba su nivel. Anto ta bai tin un panel hopi interesante, Suzanne Camelia Römer, ku ta oud premier, aktualmente ta miembro di parlamento, Lucita Munir Alam, ku ta ta eks direktor, dus e ta e tabata direktor di promé ku el a di mes bai ku penshun, di buitenlandse betrekkingen, dus di relashonnan di eksterior, pero tambe tabata embahador pa nos aki ke men Uri Lucita Munir Alam tambe ta bai tei, anto Etienne Eis ku ta oud premier anto tambe e tabata miembro di parlamento den pasado, basá di mes riba nan eksperensianan pasobra ta hendenan ku tin sierto eksperensianan di dekadas tambe den kuadro di relashonnan eksterior, nan ta bai forma un panel, anto Uri bo ta bai tin awe djamars 24 di febrüari, e ta di shete or di anochi pa nuebe or di anochi, dus si bo sa no tabata sa e ta gratis, e ta bai ta na hulandes den e aula di Universidat di Kòrsou, ok, dus tuma nota di e openbare lezing Curaçao en de buitenlandse betrekkingen van het Koninkrijk in turbulente tijden ku Professor Dòkter Arjen van Rijn i e panel ku Camelia Römer, IJs i tambe Munir Alam lo bai sinta den dje dos ora largu di shete or pa nuebe or awe nochi, ok. No pèrdè, ta hopi bon bo sigui semper plataformanan di universidat, nan sa tin hopi lezing ku hopi aktividatnan ku ta interesante pa un públiko general kaminda tòg bo sa bo por bo por akudí na esaki tambe. Bisando bo esei, momento a yega pa nos por ba un espacio comercial, pa nos por drenta nos sesión di noticia local, cu ta bay ta combina manera mi a bisa cu un entrevista cu e presidente di Banco Central di Corsou y Sint Maarten, for di cual e presentacion cu nan a duna ayera tambe, bo ta bay mira cu corannan awe meinta ta bay tin diferente item cu eigenlijk ta saca for di e sesión ey, pero mas esey aki rato. Dus keda hunto cu nos pa bo ta Bon informá. Bueno. Necesita mas de ti. Renuévame. Hey, danki pa sigui ku nos den Mòru. Bon dia, un felis mainta pa bo tambe ku ta sigui nos awor via tur e otro plataformanan ku nos ta live serka dje. 93.3 TCFM, nos plataforma di Facebook, si bo ta riba esei, Cariflex, asina. Dus, Telecuraçao obviamente, contento cu boso tur t'ey e mainta aki pa nos noticianan local. E sesion di noticia local di awe nos ta ban tin e prome mei ora diferente item di noticia, diferente topico, hopi varia atrobe por cierto. Anto despues mitar di ocho nos ta bay ricibi cerca nos aki Richard Doornbosch cu ta e presidente di Banco Central di Corsou y Sint Maarten. Ayera nan a presenta, nan a publica e plan strategico pa Banco Central pa aña 2026, 27 y 28. Anto esey tambe di mes ta noticia cu bo ta haya parti riba diferente plataformanan di noticia awe meinta den diferente corant. Pero nos ta ban tin señor Doornbosch hunto cu nos pa por elabora un tiki riba esey cu bosnan mes tambe pa bo por haya un bista for di e mes Riba e puntonan mas importante, anto rond di dje den itemnan di noticia ami lo trece algun otro aspecto cu a bin dilanti durante di esaki. Laga nos cuminsa cu e prome noticia pa noticia local. Nos ta ban para ketu un ratu riba nos prome minister, Gilmar Pisas, cu actualmente a bay Sint Kitts en Nevis caminda cu ta tuma luga e den cuadro di e reunion di hefenan di estado di Pa loke ta trata Caricom, el a yega, bo ta mira kinan riba pantaya, bo ta mira algun imagen ku nos a logra haña tambe for di e plataformanan aya ku a keda publiká na momento di e yegada di nos Prome Minister aya. Pues pa e reunion ta bai tuma lugá e 50th Regular Meeting of Heads of States pa loke ta trata Caricom ku ta tuma lugá pues aya di dus di e governments of como ta bisa di Caribbean Community. E ta di awe pa 27 di februari anto di mes ta bai reuni pa delibera riba diferente ya asuntunan strategico cu ta relaciona cu integracion regional dus di Caribe, e parti desaroyo economico, Parti klimatológiko hopi importante, nos ta para ketu sufisiente tur ora riba e realidat ei, pero ku e kambio klimatológiko komo islanan nos por keda ègt afektá. E parti di seguridat alimentisio, hè, kon nos ta sòru pa nos por kome ora ku tin guera òf ora kiko ta por pasa di instabilidat, disrupshon den kadena di suministro. Anto bo ta un isla, sigur manera Kòrsou ku ta dependé hopi di importashon, Tambe for di por ta paisnan muchu mas leu ku ta den situashonnan di inseguridat i tenshonnan geopolítiko. Dus hopi importante tur e tópikonan ei ku ta bay keda tratá. Nos Prome Minister a keda risibí dor di e Honorabel Geoffrey Ian Hanley ku ta e Vise Prome Minister, pero tambe Minister di Edukashon i entre otro aya na Sint Kitts en Nevis. Ta bay tin diferente Manera bo por mira den pantaya aki Heads of Government, Mia Amor Mottley ku ta unu di mes ku mi ku ta bo por bisa e lider di Caribe mas konosí ku mas atenshon ta haña tambe ta bai ta einan i tambe di diferente otro paisnan ku ta miembro òf miembro asosiá di Caricom. Anto interesante den e totalidat aki tambe ta Marco Rubio, sekretario di estado aya na Merka. Ku tambe lo ta presente, kinan bo ta mira e lo ta na Sint Kitts en Nevis, pa e partisipá na e reunion aki pa papia entre otro riba e situashonnan di tenshon ku tin, parti di migrashon, maneho merikano, bo por bisa nan strategia pa ku Karibe tambe ta bai tuma lugá. Dus ta bai ta un reunion sumamente interesante. Ya, di un banda mi ta bisa casi tambe jammer ta awe, anto ora mi por bin sinta chelele cu bo sa mañan riba dje, pero bo por sigui esakinan tambe via di plataformanan di Caricom, semper nan sesionnan plenario nan sa stream nan riba nan YouTube, dus bo por mira esey tambe pa bo haña diferente di e oradónan ku ta bai hiba palabra durante di e esaki. Dus 24, 25, 26 i 27 di febrüari, dianan importante den e kuadro karibense aki. Nos kier a para ketu un ratu, kòrtika sniki riba dje pa bo por tuma nota tambe di lokual ta sosodé i ku nos prome minister ta einan aktualmente. Dus nos ta spera ora ke bin bèk despues tambe pasobra nos tin un palabrashon kuné un bia den kada nos a bisa ora ki tres luna e ta sòru pa e bin den Mòru Bon Dia manera nos ta tin entrevista tambe pa nos por papia riba tur kos ku a transkurí e próksimo eigenlijk nos tin aprel pero por ta nos por schuif mand'é un tiki promé dor ku sí. Dor ku yüni ami ta ba, Mi ke papia ku nan pasobra dos bia promé ku mi bèn yu. Nos no sa wak ku nos ta schuife mand'é un tiki promé pa nos por skucha di promé minister entre otro tambe partinan aki hopi importante, oke. Bueno, laga nos pasa pa un di dos tópiko di notisianan ta hopi variá manera mi a bisa kaba. Nos ta bai tin señor Doornbosch aki ratu huntu ku nos pa papia riba e vishon di Banko Sentral, pero tin algun kos ku a bin dilanti durante di e seshon ayera ku stakeholders ku ami tambe a presensiá kaminda ku tòg algun aspekto interesante ku a bin dilanti di sierto di e stakeholdersnan i nan. Dus partinan sigur pa loke ta trata transakshonnan bankario ta un kos ku a bin dilanti di pregunta pa kon Banko Sentral ta bai atendé ku un ke otro. Pero tambe un di e aspektonan ku a bini hopi dilanti, pasobra manera boso sa Banko Sentral basá riba lei tin ku ehersé supervishon, right? Toezicht. Anto esei ta riba bankonan, institutonan finansiero, bou di esei tambe ta kai kompanianan di seguro. Anto kompanianan di seguro tabatin hopi pregunta, esei ta un dje kosnan ku a bini dilanti sigur di parti di grupo di stakeholders ku ta tena nan riba e aspekto Pa loke ta trata e lei di penshun básiko. Dikon? Pasobra Banko Sentral mes a indiká den sierto di nan estudionan tambe ku a bin dilanti e parti di komo ta bisa importante di esaki. Dus e ta kai eigenlijk bou di un di nan metanan. Si bo mira nan tin un nan meta un di nan metanan prinsipal ta pa kontribuí na e bienestar di e paisnan dor di tin un maneho monetario ku ta transparente, anto tambe pa nan tin un un ròl proaktivo pa duna konseho riba maneho, right? Anto un di eseinan ta kaminda ku nan a papia entre otro riba un duurzaamheid van het pensioenstelsel. Ya, nan a laga hasi sierto investigashon den pasado ku un metodologia ku ta kompará básikamente diferente pensioenstelsels ku otro. Anto den un di e Financial Stability Notes, pasobra mi sa si boso ta kòrda nan a publiká resultado di sierto investigashon, tur ora nan ta hasi esei, anto den un di nan e ta hopi dirigí Riba e parti di penshun nos a trat'é amplio den Mòru Bon Dia tambe. Anto tabatin algun konseho ku a sali for di dje, anto un di nan tabata introdusí un lei di penshun obligatorio. Awor aki ta esnan ku ta traha ambtenaar òf gelijkgestelden, hè, via di gobièrnu, APC, tin nan penshun komo tal òf kompanianan privá, ora ku e doño di trabou tin e alma pa regla esei pa su trahadónan, pero no ta obligatorio ku ta pone ku tin hopi hende ku no tin un tweede pijler pensioen, pa esnan ku no sa e diferensha ku ora bo tin AOV ku ta ya via di prima ya tur hende ta paga anto bo tin e omslagstelsel dus esnan ku ta paga awor aki ta paga pa esnan ku tin ku kobr'é ta bo por bisa un tipo di uitkering bo por bisa kasi ku bo ta haña di gobièrnu ora bo yega na un sierto edat pasobra bo tin un edat avansá. Pero tweede pijler pensioen ta básikamente ku bo mes komo ora bo ta traha tur luna i bo duna dor trabou tur dos ta paga un sierto porsentahe den un fondo na un kompania di seguro privá anto e ora ei ora bo yega na un sierto edat bo ta garantisá ora di un sierto entrada, right? Nos sa ku tin un lei ku frakshon di man. Si mi no ta rafi 2015 nan a traha riba esaki, al final e lei a pasa pero no a keda publiká, anto un di e motibunan pakie no a keda publiká ta pasobra tin sierto aspektonan na dje ku ya tin un tiki disputa riba dje tòg apesar ku e lei a pasa unánimamente den parlamento. Anto ayera durante e seshon bo ta mira ku e stakeholdersnan di e kompanianan di seguro a ekspresá nan preokupashon ku e situashon Bisando ku ya wak e lei ku tin ei ku lo por bai keda publiká, tin hopi aspekto den dje ku nan ta bisa nan a duna feedback riba dje ku no ta bon, ku no ta funshonal, nan a indiká. Anto nan tin un preokupashon riba kon ta pará ku henter esaki, nan no a tende, nan no ta haña feedback, nan no sa kiko ta going on, kiko ta pasando patras di pantaya. E lei lo bai keda publiká manera e ta, nan no ta di akuerdo ku esei. Anto kiko tin ku pasa? Anto di mes esei a bira un tópiko, bo por bisa di interkambio durante di e meeting di stakeholder stratégiko aki ayera. Pasobra, manera mi a bisa kaba, Banko Sentral a laga hasi sierto investigashon i di nan parti tambe tabatin un inisiativa di lei ku a kana un sierto proseso pero ku no a wòrdu, laga nos bisa, no a sigui kuné, esaki ainda no a kontrola kamer, ku no a sigui kuné den e totalidat, right? Ke men eri esei ta pone ku e tópiko ei a bini dilanti, hopi interesante, pasobra bo ta mira ora ei ku inan ya kaba tin algu van oke bon laga nos ban wak e lokual ku Banko Sentral tabatin presentá i tambe pa bay enkaminá e proseso pa wak huntu ku gobièrnu kiko ta bay pasa ku e lei ku a pasa den parlamento ku no a keda publiká. Kòrda, una bes e keda publiká e ta bira lei. Anto awor aki di mes el a pasa den parlamento kaba ke men no por kambi'ele. Ke men pa bo kambi'ele bo tin ku eigenlijk kuminsá un trayekto di nobo, adaptashonnan òf bo tin bo tin ku publik'é anto despues bo ta bin ku adaptashon. Dus ta henter un un situashon awor aki poko konfuso pa kompanianan di seguro ku ke klaridat riba esei pasobra al final ora e lei pasa i e bira obligatorio ta via di kompania di seguro e doño di trabou tin ku bai sera un penshun pa bo, oke. Ta via gobièrnu. E lei ta djis obligá doñonan di trabou pa sòru pa nan sera un penshun un kaminda pa nan trahadónan ku un mínimo, kual no ta e kaso ainda. Dus laga nos ban wak kiko por bai sali for di esaki, anto ku si ku den patras di pantaya tòg tur hende huntu por sinta i yega na algu pasobra tur hende ta di akuerdo ku e ta sumamente esensial mirando sifranan di pobresa riba nos isla bou di nos grandinan pa tur hende por traha pa nan no tin solamente e AOV komo entrada pero tambe otro fuentenan di entrada. Esei ta un dje kosnan ku a bin dilanti. Di mes tabatin otro puntonan tambe ku tabata sigur den diskushon, entre nan e parti di introdukshon di e kuenta di banko básiko ku te ku awor aki, na ingles nan ta bisa by all means bo ta bo ke men e ta wòrdu hopi minimal usá pasobra esei tabata un di e leinan el a drenta na vigor, mi sa si boso ta kòrda promé di yüli aña pasá. Right, ku ta obligá básikamente bankonan pa habri un kuenta di banko pa tur hende. Pasobra tabata ninga sierto hendenan a krea un produkto spesial, di mes e ta mará na sierto limitashonnan, manera por ehèmpel bo no por tin e kuenta di banko ei mará na un credit card, un máksimo di sèn ku por stòrt riba dje ku si mi no ta erá ta 3000 florin. Entonces tin sierto kos ta mará na dje, pero pa e parti di inklushon finansiero, Den un mundu ku mas avanse teknológiko, digital, bo ke pa tur hende por tin akseso na un kuenta di banko, kual no ta e kaso na Kòrsou. Sin embargo, i nan tambe a bai deliberá un tiki riba otro investigashonnan ku Banko Sentral a hasi ku ta mustra ku e porsentahe di hende na Kòrsou ku no tin kuenta di banko tòg ta relativamente abou i e motibu tin hopi ku no ni ke. Anto e kos a para bira un tòg, dus ora einan bo ta haña e, den interkambio bo ta mira e pregunta van oké, pero bo sa ta falta di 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 konosementu, hè, hendenan sa ku nan por bai banko i habri un kuenta di banko awor aki via di e lei ku a pasa aña pasá. Nan ta mira e importancia pa haci esey. En todo caso un cos cu mi por bisa bosan pa e topico aki ta cu Banco Central ta bay laga haci e aña aki un investigacion riba follow up pa cu e ley aki pasobra ta un iniciativa cu a cana tambe via di nan akinan pero paralelamente na Sint Maarten tambe. Dus pesnan cu no tabata sa esey el a nace un tiki bo bisa den e cuna tambe di Banco Central e parti aki di e cuenta di banco basico. Ok, contrario na loke tin hende ta pensa tin bia den e totalidad. Dus aki dan nan tur como laga nos bisa un verlengstuk di e rol tambe cu Banco Central ke tin ke por tin den un comunidad pa e parti di maneho monetario y e stabilidad financiero, vooral stabilidad financiero cu e ta bay un tiki mas leu como bo sa un trusted advisor tambe cu nan por haci cierto calculacionnan pa gobierno anto den e cuadro aki tambe funciona. M'a menshoná bo dos di e kosnan ku a bin dilanti, ku no per se bo ta bai haña un bes aki huntu ku Doornbosch ora ke t'ei, pero ta bon pa bo sa. Anto pa kasualidat awor i m'a mira un di nan èkstra tin tambe komo su portada, dus en todo kaso. Dus pa bo sa di unda e notisia bin, anto m'a elaborá un tiki ku bo tambe kiko ta lokual a bin dilanti, sigur pa loke ta trata e penshun básiko. Oke. Ban pa un otro tópiko. Ya, nos a kubri tres tópiko kaba pa by now, ban pa e di kuater, ku ta tokante Rob Jetten i e gobièrnu nobo. Awor si Controlekamer bo nos por mustra e karta ku nos a kuminsá pone den pantaya awor ei. Ku esaki mi ke mustra bo e promé minister di e tres paisnan, Kòrsou, Aruba i tambe Sint Maarten, tabata ke topa ku Rob Jetten, ku entretantu ayer a huramentá ta minister-president aya na Hulanda, anto den un karta ku di mes a bira públiko pasobra den su kalidat komo formateur, formadó, nan bo ta wak kon otro proseduranan ta na i nan hopi mas transparente den e proseso aya na Hulanda. Tur karta ku e risibí mester wòrdu publiká tambe. Anto esei a pasa, anto bo ta mira kon nos gobièrnunan a hasi un intento dies di februari ultimo por medio di un karta indikando ku nan lo ke ta na Hulanda den e siman di 23 di mart, anto nan lo tabata kier a sinta ku Jetten den su kalidat e momento komo prome minister di Hulanda. Pa un overleg, ja, un persoonlijk overleg den e siman di 23 di maart 2026 aki pa papia riba e colaboracion den Reino, etc. Pero ora nos mira e contesta di Jetten, Jetten toch a considera mas prudente for di su punto di bista, den un carta un siman despues el a bisa, Mihó bosan sinta ku e sekretario di estado ku ta bai wòrdu huramentá promé, anto despues tin persoonlijk bezoek entre Jetten ku e promé e promé ministernan di nos isla. Ke men e no a laga nos bisa bai di akuerdo ku e proposishon den e karta aki di Eman Pisas i tambe Mercelina pa a topa ku nan durante di un werkbezoek ku nan kier a plania den mart, bini e siman di 23 di mart pa nan por sinta ku e prome minister, pero a bisa nan sinta ku e sekretario di estado prome, anto despues nos lo topa. Dus e ta bisa nan a nan tabata tin un meeting online, dus esei si tambe mester bisa serka e dia despues ku nan a manda e karta, anto a papia di Ya, un bon kolaborashon ku lo mester bin. Un beki bo ta wak e karta di e kontesta di Jetten, bo ta wak un djesi ki den e video. Anto bo ta bisa, e ta bisa, mihó bo san sera konosí ku sa sekretaris, anto si ta posibel e ora promé ku zomer, dus promé ku laga nos bisa yüli, ougùstus, etsetera, mi ke topa ku bosnan e ora ei personal pa un overleg na Hulanda. Ya, anto ku e ta spera tambe ku den e promé aña, dus den e aña aki mes, Yaten ke bini nos islanan bishitá den su kalidat komo promé minister, si el a ekspresá tambe. Anto el a bisa, ya, mi ta bai pidi di e sekretario di estado di Relashonnan di Reino asina ku e huramentá, dus ayer el a huramentá, pa ori e tuma kontakto, anto konkretisá un plan Ku e prome minister di e paisnan pa nan sera konosí ku otro, anto despues nos ta wak si ta prome ku zomer nos ta ban sinta ku otro. Ya, dus bij deze señor Jetten a pidi e prome ministernan bai sinta ku sekretario di estado prome ku un persoonlijk overleg kuné. Hopi interesante pa nos ban mira kiko e gabinete aki Den práktika di ki manera ta bai duna kontenido tambe na e relashon di Reino. Nos sa ku e sekretario di estado ta di e partido VVD, ku di nan tres ta esun tiki mas rechts. Ya, laga nos ban wak. Oke. Esei pues pa loke ta trata e tópiko ei ku maya interesante tòg informá bosnan di dje ku tabatin un intento di parti di nos promé ministernan pa topa ku promé minister di Hulanda, pero el a bisa warda bai topa ku e sekretario di estado, kabe hasi un ke otro den proseso, despues nos ta topa persoonlijk i papia, pero mi ke bin bishita bosan tambe despues durante di e promé aña. Dus dat in a nutshell. Oke, ban pa un otro tópiko, esaki ta unu interesante. Tin un investigashon dor di un plataforma di notisia ku ta liá na e konsorsio di periodistanan investigativo internashonal kaminda Kòrsou ta figurá den dje ku ta un investigashon un tiki mas a la profundo riba un tópiko ku kisas algun di boso konosé. Esaki ta un item di notisia un tiki. Blast from the past, investigativo, algun di boso a yegi tende of sa un tiki di dje, pero maña interesante mi di na mi papiel e maske ta dos tres minuut. Boso ta kòrda kon Kòrsou años largu a wòrdu usá komo pais ku ta eksportá oro? E artíkulo ta yama, kinan bo ta mira, un un mina di oro Sin oro. Dus un un pais, no, e pais dorado sin oro. Ke men, eh, Golden Island, pero nos tin ta tin un oro, pero tòg, mas di ki rato mi ta bin mustra bo e sifranan di e tempunan ei, ku ta tin un sierto momento kasi mitar di nos eksportashon tabata oro. Anto e investigashon aki ku a keda publiká resientemente, a kaminda a bai un hopi mas profundo den sierto kompanianan venezolano, ta un plataforma venezolano di investigashon di Venezuela, Kon nan tabata usa eigenlijk Kòrsou pa trasladá toneladas di oro. Komparativamente si bo wak Colombia ku ta un pais mes ku tin oro, di loke nan por ehèmpel tabata, laban bisa por ehèmpel, anualmente si Colombia tabata saka 50 tonelada, Kòrsou den ménos ku un dékada a saka 110 tonelada di oro ku un balor di 4.5 miljard, ke men 4.500 mion dòler na balor di oro a sali for di pais, bou di sirkunstanshanan ku den e artíkulonan ta bisa ta difísil di splika pa un pais ku un poblashon di solamente 150 mil hende anto ku tin un mina di oro. Pero obviamente boso mes por komprondé de ke se trata, ku tabata trata di oro ku nan tabata saka fei Venezuela. Anto via di Kòrsou, di mes den kuadro di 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 komersio internashonal, nan tabata hasi manera kos ku nan tabata verwerk oro akinan. Dus riba sierto papelnan un dje kosnan ku ta bin dilanti ta ku tabata hasi sierto momento manera ku tabata oro, laga nos bisa bo sa oro chatara, nan ta yam'é den e artíkulo, si laga nos pose un ratu, oro chatara ku ta. Bo sa bo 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 kadena, bo renchi, un djenti oro, anto eri tur e kosnan huntu anto ku nan ta smelt nan anto nan ta bira un otro produkto anto ta eksportá. Pero ora ku djis pa mi bisa bo delantá den e artíkulo bo ta lesa mes den investigashon ku tabatin diferente estudionan ku a keda hasi riba e kalidat di e oro anto nan tabata oro asina puru Ku nunca bo bida e kosnan no tabata algu otro ku a wòrdu di smelt hiba bèk. No ta tin ijzer, no ta tin koper, no ta tin niun tipo di otro metal detektá den nan. Porsentahe puru di oro ke men nos por konkluí, pero nan ta argumentá i prueba esei atrobe den e artíkulo aki ku ta gewoon kontrabanda, right? Ku tabata tuma lugá. Di artíkulo ta hopi krítiko riba e parti aki kon for di 2016 tambe ku bo ta tin e gobièrnu di Nicolas Maduro ku a establesé un zona di eksplotashon ku nan ta saka oro tambe manda anto via di rutanan ku ta wòrdu usá En gran parti pa trafikashon di hopi otro kos tambe, dus trafikashon di plaka, labament di plaka, tipi kos asina. Dus kiko nan tabata hasi via di Kòrsou òf ta bai via Miami, pero tabatin un grupo grandi tambe ku ta bai direktamente for di avion for di nos airport Suisa, anto nan tabata manda e oro ei tambe, miyones i miyones. E dokumento i investigashon ku a keda publiká aki ku ta dirigí su mes eigenlijk riba Kòrsou, anto e manera tambe ke men Kòrsou ta bo bisa parti di e E enfoke, enfoke obviamente ta sierto kompania, pero nan tabata opera for di Kòrsou. Anto kon nan tabata, nan ta papia di Cupremeco, ku tabata dus un empresa spesialisá den e parti di eksportashon aki, ku tabata situá den e zona liber aki na Kòrsou. Anto el a bisa ya, e no ta verifiká ningun informashon, pero ya E ta konfia su e deklarashon di su sosionan ku e oro ku e ta haña tabata oro manera mi a bisa tambe esnan aki verwerkt. Pero dus en todo kaso, in a nutshell, un investigashon ku ta mustra atrobe kon Kòrsou den pasado a keda usá pa kosnan ilísito, pero mi no ker a lag'é djis na bisa bosan ku ah oke ta tin investigashon awor aki ku lo bo por ta hañ'é den mas media, lo bai pick e up sigur den kuadro venezolano etcetera. Na mi duna bo un tiki e konteksto amplio tambe. Anto i nan mi ke mustra un ratu si nos por djis pone por ultimo den pantaya e parti di Ser Oro. Pa mi kòrda bosnan ku Kòrsou na dado momento bou di gabinete Rhuggenaath a pasa lei pa prohibí eksportashon di e oronan aki. Oke. Tin konsehonan ta tin investigashon ku a keda hasí riba dje toendertijd. Si bo ta bisa, ah, pero ay nan ta pasa oro anto nos ta haña sèn di belasting òf sèn di kiko ta, you are that wrong. Pasobra for di e investigashonnan ta sifranan unu no tabata available, anto di loke por a mira, akinan bo a highlight for di un di e dokumentonan ku mi a logra haña pa mi mustra bosnan, ku na 2013 un kompania ku tabata tin un omzet di 89 mion florin a paga en total na winstbelasting 7100. Dus no 7100 ku mas sero, no, gewoon 7100, pero un omzet di 89 miyon. Dus pa bo magina bo hendenan aki a gewoon usa nos pais komo un trampolin traha nan plaka, anto kiko a keda tras pa nos. Anto un ratu djis si nos por mustra e tabel atrobe pa mi kòrda tur hende. Atrobe, dikon mi ta naba e konteksto? Dor ku e investigashon a sali di e plataforma di periodismo investigativo, ku bo ta bai lesa atrobe Kòrsou su ròl den kiko i oro, ta atrobe bon pa mi kòrda bo ku tin un lei ku a bini na un sierto momento ku a prohibí esaki, pero tambe pa mi kòrda bo e sifranan di toentertijd. Anto akinan bo ta mira riba e tabèlnan Kon den transkurso di aña e eksportashon total na miyones di Kòrsou. Si nos pone esun otro, por ta pa hendenan na kas por mira un tiki mas mihó a tele aki. Dus bo ta mira ku na un sierto momento, por ehèmpel na 2016, 48% di e eksportashon total di Kòrsou tabata oro. Dus pa bo wak anto pa bo na un balor di 546 miyon dòler. Right? Anto e tabata dus entre 2011 pa 2019. Na 2019 el a, bo ta mira e investigashon a keda asina na 2019, dus bo no ta wak e kompleto, pero dus loke e ta indiká si pasobra na 2019 bou di gabinete Rhuggenaath a bin ku e lei, anto a kita ku e kos aki hasi el prohibí eigenlijk pa nan por a keda usa Kòrsou pa por hasi e negoshi aki. Anto bo ta mira unda e oro tabata wòrdu mandá por gran parti, manera mi a bisa Zwitserland, ku tabata e liña di e kompanianan venezolano ei pa manda dus saka oro for di Venezuela manda einan. Anto e manera pa nan por a sigur despues di 2016 ku a bin tur e leinan kontra di Maduro ku su, boso ta kòrda ke tabata protesta mata hende, anto a bin ku sanshon. Anto ori e kos a intensivá. Bo ta mira den sifranan tambe. Bueno, esei pues un ratu pa loke ta trata e tópikonan aki. Nos ta bai un break kòrtiku di un dos minüt pa nos por aloká e presidente di Banko Sentral huntu ku nos, señor Doornbosch, pa nos por ban riba e tópiko di e plan stratégiko pa loke ta trata Banko Sentral. Anto despues di e entrevista ei nos lo bin bèk ku mas notisia pasobra mi tin mas notisia pa bosnan tambe. Informashonnan interesante, balioso ku nos por kompartí ku otro tambe. Bon, no bai leu. Hey, danki pa sigui ku nos den Mòru Bon Dia. Manera indiká nos ta den seshon di notisia lokal, pero awor ki entrevista. Paso manera indiká ayera Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten a presentá nan plan stratégiko pa 2026, 27 i 28. Ku ta básikamente notisia ku ta dominá tambe obviamente den tur korant. Bo ta hañ'el e ta hopi tópiko, hopi interesante. A bin dilanti sigur for di e diferente presentashon ku Banko Sentral a tene ayera riba esaki. Anto nos a pensa, no, den Mòru Bon Dia nos ta gusta na bo tòg e plataforma e aksesibilidat na informashon. Pasobra por ta abo no por sinta den Banko Sentral, nos ta trese Banko Sentral pa bo. Dus p'esei obviamente nos ta yama bon bini na e presidente di Banko Sentral ku ta señor Richard Doornbosch. Goeiemorgen, welkom. Bon bini. Bon dia, goeiemorgen. Nou, ik ben heel blij dat u er bent. Ik ben vandaag net, net iets korter dan altijd. Met de buik natuurlijk, met de, ja. met de uh, hoe heet het? Platte schoenen heb ik aan. Speciaal om even ook naast u te kunnen staan. Ja. Om het ook gewoon zoals altijd te kunnen presenteren aan de mensen thuis. Aki aya mi ta bay traduci na papiamento manera semper. Nos ta purba simplifica. Een strategisch plan, right? Oké, okay, de centrale bank die heeft dus een strategisch plan uitgebracht. Waarom? Waarom? Wat, wat is een strategisch plan en waarom is het überhaupt belangrijk voor de gewone burgers, voor de ondernemer, voor de kijker thuis, om, te, om kennis te nemen van, het, van een strategisch plan van de centrale bank? Nou, een strategisch plan is voor ons heel belangrijk. De wereld verandert. Hè. We hebben een geopolitieke situatie die verandert, technologische ontwikkelingen die maken dat we op een andere manier met elkaar omgaan. De samenleving verandert, klimaatverandering. Nou, dat betekent dat je als organisatie ook niet stil kan staan. En dat betekent dat je als organisatie moet veranderen om je aan te passen aan die ontwikkelingen die we zien plaatsvinden. Daar moeten we als centrale bank ons op aanpassen, maar dat heeft ook consequenties natuurlijk voor mensen. Een van de doelstellingen die we in ons strategisch plan hebben is bijvoorbeeld dat we een modern en een veilig betalingsverkeer willen. Nou, dat heeft ook consequenties voor mensen en bedrijven. Ja, precies. Dus om het, we gaan het straks simplificeren. Pero bo tin ku imaginá bo tur e bankonan ki ta kai bou di supervishon di Banko Sentral, ki tipo di produkto nan ta saka, kon sigur nan sistemanan di pago ta, kiko e sistema di pago ta ofresé na bo komo siudadano. Ke men, ik zeg het zo dat mensen begrijpen van het, het misschien voor sommigen klinkt het van ah, Banko Sentral ku nan kos. Maar uiteindelijk heeft het heel veel invloed op, op je dagelijks leven eigenlijk. Ja, dat hopen we wel. We hopen uiteindelijk dat we er natuurlijk zijn voor, voor mensen en bedrijven en dat die uiteindelijk hè, via een betere dienstverlening van financiële instellingen geholpen zijn. Ja, precies. Kunnen we alsjeblieft met de eerste slides beginnen? Dan kunnen we van daaruit natuurlijk wat thema's pakken en dan ja, verder uitdiepen. Controlekamer. Even kijken, de eerste. Ja, de strategic plan. Tweede. Oké, okay. Voordat we het gaan hebben over 26 tot 28, kunnen we misschien 2, 3 minuutjes nemen om even toch stil te staan bij de afgelopen jaren. Het waren moeilijke jaren in bepaalde opzichten. Ja, zeker. Kunt u even aangeven wat de belangrijkste mijlpalen waren voor de centrale bank en eigenlijk voor ons heel systeem? Ja, dus het thema van dit strategisch plan is gedreven door innovatie, gericht op vertrouwen. En dat vertrouwen was voor ons een heel belangrijk thema ook in de afgelopen periode. En we zijn dus heel blij met een aantal belangrijke mijlpalen die we hebben bereikt in de afgelopen periode. Dus de eerste is hè, dat we echt een macro-economisch model nu hebben voor Curaçao. En daarmee kunnen we ook beleidsmaatregelen, dus als de regering een voornemen heeft, kunnen we dat doorrekenen. Dat hebben we bijvoorbeeld gedaan bij de AOV. De regering had verschillende varianten voor de AOV op tafel liggen. En wij hebben een aantal van die varianten doorgerekend, zodat je ook een beter advies kunt geven aan de regering over wat zijn de gevolgen van zo'n variant voor de AOV. En Nou, dat betekent dus nu dat de centrale bank bij wijze van bij elk beleid die de overheid zou willen invoeren, bepaalde calculaties zou kunnen maken die we voorheen niet hadden Ja, over de uitwerking ervan. Ja, Dat dus, kan dus, nu. Ja, dus we kunnen nu bijvoorbeeld, hè, als er een nieuwe maatregel is, dan kunnen we die doorrekenen. We kunnen ook de hele begroting doorrekenen. Wat zijn de macro-economische consequenties van die begroting, waardoor je een beter onderbouwde begroting hebt. Gaan jullie dat ook doen? Is daar appetiet naar? Komt Nee, dat weet uit- ik nog niet. Dat weet ik nog niet. Ik denk dat er wel belangstelling is, maar we hebben daar nog geen concrete afspraak over gemaakt. Maar hè, de handreiking is er wel. Wij zouden dat graag doen. Dat zou echt een gamechanger kunnen zijn. Nou, nou, In zekere zin, want omdat je het nu toch meer een uitwerking zou kunnen hebben van hoe iets doorwerkt. Nu heb je een idee, je zet het geld, een visie, de overheid heeft een visie, oké, en tot daar. In Nederland is het normaal om dingen door te rekenen, hier niet. Nee, en ik denk dat het een hele belangrijke verbetering zou kunnen zijn van de begroting. Tegelijkertijd, hè, zo'n macro-economische raming voor volgend jaar zit er ook altijd een beetje naast. Hè, dus het is niet zo dat je dan ineens een veel betere begroting hebt. Maar wat je wel hebt, is dat je consistent maakt de maatregelen. Dus als je aan de ene kant zegt van: ik denk dat ik meer belastinginkomsten binnen ga krijgen, dat je dat ook kunt onderbouwen. En aan de andere kant, als je zegt van: hé, hey, ik ga ergens minder uitgaven, dat je ook moet onderbouwen van Waarom? hè, welke maatregelen neem je dan, zodat je minder denkt dat je minder uitgaven gaat krijgen. Dus maar het dan, is zeker wel een hele belangrijke ja, game changer, als je wil. Ja, maar ook qua beleid, want dan, dat helpt ook tot beter misschien beleid te komen, omdat je beter inzicht hebt over wat de mogelijke consequenties zijn van je beleid. Exact, ja. Maar dan gecalculeerd met een methode. Dus ku otro palabra, Banko Sentral a sòru den añanan tras di lomba di krea modelonan makroekonómiko ku hopi simpel bisá ta nan por hasi awor sierto kalkulashonnan. Ban bisa gobièrnu bin ku un maneho, eh, nan ta bisa: nos ta ban kuminsá asfaltá tur kaya, ik zeg maar wat. Ki efekto e maneho aki lo por tin riba A, B, C, D? Anto ta kosnan ku por ta promé no tabata por, anto ora ku Banko Sentral den último añanan a krea e struktura ku gobièrnu no por hasi uso di dje. En het is ook een doel wat de centrale bank heeft, toch? Om soort meer gebruikt te worden hiervoor. Ja, dus onze eerste doelstelling, daar komen zo dat we, hè, eigenlijk het welzijn van, willen bijdragen aan het welzijn van de landen, hè, Curaçao en Sint Maarten, ook door een meer proactieve beleidsadvisering. Ja, dus dat is dan mooi. Dus jullie hebben eigenlijk alles. Ja, we hebben het grondwerk gedaan in de vorige strategische periode en we zijn er nu klaar voor. Om te kijken of jullie kunnen gaan oogsten. Ja. Oké, dat is een van de belangrijke mijlpalen die is geweest. Maar er zijn een heleboel. Maar om nog even bijvoorbeeld twee eruit te halen, waarvan u zegt van: nou, dat zijn de belangrijkste. Wat zou Nou, u heel zeggen? belangrijk was, en we kregen in stakeholdersonderzoek dat ook altijd terug, van zorg voor een duurzame oplossing voor Girobank en Ennia. Nou, dat is natuurlijk gerealiseerd in de afgelopen strategische periode. Een andere hele belangrijke die ik moet noemen, denk ik, is dat na 14 jaar, 15 jaar hebben we eindelijk de Caribische gulden ook op Curaçao en Sint Maarten. Dat was heel belangrijk, omdat, ja, het vorige geld had zijn houdbaarheidsdatum wel bereikt. En daarnaast hebben we denk ik ook, en dat is ook wel te vermelden waard, we hebben instant payments geïntroduceerd, waardoor ook weer nieuwe mogelijkheden voor betalen zijn ja, mogelijk gemaakt. Instant payment, dus een systeem manera Sentoo bijvoorbeeld, om die een te noemen. Sentoo maakt gebruik van instant payments. Dus de basis is dat je, hè, op 24/7 kunt betalen, onmiddellijk binnen 8 seconden. En op basis van dat systeem kan Sentoo een mogelijkheid aanbieden dat jij onmiddellijk je geld Iets kunt overmaken naar je Of dat vriend. Ik Oké, maar dat zou bijvoorbeeld ook, dat creëert ook de mogelijkheid dat andere bedrijven dat ook kunnen gaan aanbieden. Of dat kan, hoe heet het, online dingen bestellen, makkelijk maken. Door Ja, dus de dat zijn, hè, dat zijn, wij noemen dat use cases. Dat zijn use cases die op basis van zo'n instant payment, zo'n fast payment systeem kunt doen. Dus wij hebben de basis nu gelegd in 2022 en nu wordt er op die basis ontwikkeld en die nieuwe betaalmogelijkheden geïntroduceerd. Die komen. Dus esei ta importante, mi ta purba tradusí pa komprondé di kon kos ta importante, so ik noem ze weer game changers. Omdat ik nu, als ik bestel un bòm di gas na Curoil, Kan ik gewoon nu, hoef ik, want voorheen moest je zelf het geld gaan storten en daarna, nadat je dat hebt gedaan, dan weten ze het, dan kunnen ze naar manda e cilinder pa bo cas. Awendia ga je op de website, je vult het in, pap, je klikt je bank, en je betaalt het online, het is klaar. Dus je bent binnen 1 minuut. En dat is allemaal eigenlijk het resultaat van het feit dat de basis is gelegd door de centrale bank, door die instant payments mogelijk te maken, dat er bedrijven zijn gekomen die de service nu bieden, dat dat dus nu werkelijk. Dus even, pa hende comprende e importancia di tipo di cosnan aki. En het is wel goed om te zeggen, hè, we doen dat niet alleen. Hè, dus dat moet je doen samen met alle deelnemende banken. Hè, dus dat instant payment systeem is weliswaar de regie ligt bij de centrale bank, maar je doet het en de investeringen zijn ook gedaan door alle banken gezamenlijk. Tijdens de sessie gisteren kwam ook naar voren, dus een van de dingen die hopelijk gaan veranderen, hè, dus om het te simplificeren ook voor de mensen. Want nu heb je een soort van, dus als we het over veiligheid hebben, dat je, hè, over betalen online, dat als je, laten we zeggen, op jezelf de bank gaat betalen, dat je op een gegeven moment krijg je de initialen van degene waarbij de rekening hoort. Maar als je van de ene bank naar de andere gaat doen, krijg je dat niet. Dan moet je zelf misschien naam invullen, ID, allemaal omslachtige dingen, maar ook naar andere eilanden. En daar gaat hopelijk verandering in komen. Ja, dus er komt één databestand en dat noemen we Verifié of PI, hè, dus de Verification of the PI. Dus zodat je zeker weet dat degene waar je het geld naar overmaakt ook degene is waar het geld terechtkomt. Hè? Dus dat het nummer en de naam met elkaar gematcht worden en geverifieerd worden, dat die bij elkaar horen. En die mogelijkheid bestaat nu alleen binnen een bank, maar die wordt straks dan ook tussen banken mogelijk gemaakt. Oké, dat is dus ook heel fijn. Dus pa bo comprende cosnan cu tin na caminda, den cuadro tambe di algun base di vision cu Banco Central ta traha. Ja, en dat is in het nieuwe strategische Dat plan. Is in het hè? nieuwe strategische plan. Nee, maar dit is eigenlijk al de aanzet om daar naartoe te gaan. Ik heb alleen nog één laatste vraag over oplossing Ennia en Girobank. Als we even terug kunnen gaan. Want het was natuurlijk ook een discussie tijdens de sessie gisteren. Maar dus ik denk ook voor het publiek om dat ook weer even duidelijk te maken. Omdat de centrale bank zelf in de komende 50 jaar, vanaf 2027, een bepaald bedrag jaarlijks moet gaan storten in een resolutiefonds voor Ennia. En wat zijn de laatste, laten we zeggen, calculaties daarover? Alles is oké. De centrale bank gaat 50 jaar, wat was het, 13 miljoen, iets zo jaarlijks kunnen qua dividend allokeren in die fonds. Ja, dus het gaat om de oplossing van Ennia. Daarvan is afgesproken dat het land Curaçao voor 30 jaar 30 miljoen bijdraagt in het resolutiefonds. En dat de centrale bank zich committeert om voldoende dividend te genereren, zodanig dat de centrale bank 15 miljoen kan bijdragen voor de komende 50 jaar. Maar dat is, hè, dat is een commitment en dat is niet een verplichting. Dus uiteindelijk is de verantwoordelijkheid ligt uiteindelijk bij de landen om dat dividend wat wij uitkeren aan de landen te gebruiken voor het resolutiefonds. Ja. Oké. Jullie hebben de plicht om, laten we zeggen, dividend uit te keren en zij moeten... Ja, maar dan moeten we wel winst maken en anders kun je geen dividend uitkeren. Maar dat ging niet elk jaar zo goed de afgelopen Nee, jaren. en dat ziet er heel goed uit. Hè. Nu Dus wel. we Wat is het hebben verschil? Waarom Nou, gaat de het centrale bank nu verschil is wel dividend kunnen uitkeren Ja, en winst nou ja, maken? hè, dus een hele belangrijke daarvoor is dat natuurlijk de rente op een ander niveau ligt als destijds. Dat is een hele belangrijke. Maar dat kan natuurlijk weer veranderen. Dus dat is geen garantie voor de toekomst. En waarom we, zeg maar, een commitment voor de hele lange termijn hebben afgegeven, is omdat we een deel van ons goud hebben verkocht. En dat de opbrengsten daarvan hebben geïnvesteerd in langjarige Amerikaanse overheidsobligaties, die een rendement geven dat voldoende is om tenminste 15 miljoen aan dividend te kunnen uitkeren aan de overheid. Ja, dus er moet echt iets misgaan in Amerika, alvorens dat misgaat. Nou, de, en de, nou, de, ja, eigenlijk is die investering in die langjarige overheidsobligaties van Amerika, die zijn vast. Hè? Dus dan hebben we alleen kredietrisico. Dus stel dat de Amerikaanse overheid failliet gaat en niet zijn aflossingsverplichting nakomt. Alleen in dat scenario zouden we niet die Zou het een opbrengst probleem krijgen. zijn? Ja. Oké, maar dan gaan we Dat is wel een hopelijk heel niet. onaannemelijk scenario. Oké, Ja. dus ey atrobe e parti di solucion di Ennia, mi kier a dik uit, pasobra manera bo 50 aña largo Banco Central tin cu keer uit 5 miyon na dividendo, dus di loke tin na ganashi, pero nos sa cu añanan tras di lomba ta tur ora ta tin ganashi. Dus e pregunta ta di con por a commit bo mes pa 50 aña, ami sa e contesta, pero mi kier a atrobe pa bo sa, pa bo sa e di con, ja? Dus nan a crea un structura cu nan por cumpli cu ne. Oké, en nu gaan we over naar 2026, Heel graag. 27 en 28. Oké, we hebben enkele al belangrijke aspecten gehad. Van eigenlijk indirect al wat mensen kunnen verwachten op basis van Wat voorheen is, ja, geconcretiseerd door de bank. Bereikt. Ja. Oké, si nos bay na e proximo slide, controlekamer. Waarbij we dus als eerste zien, oké, dus jullie hebben een missie en een visie. Wat kunt u Ja, daar missie kort is misschien goed om te zeggen, hè, die staat gewoon in ons bankstatuut. Hè, dus dat is statutair bepaald. Hè. Dat betekent dat we bewaken en bevorderen de soliditeit en de integriteit van het monetaire financieel systeem en de veiligheid en toegankelijkheid van het betalingsverkeer. En die blijft onveranderd. Hetzelfde, hè. De ja. vaste wisselkoers, dat financiële instellingen stabiel zijn, dat ze niet worden misbruikt voor witwassen of terrorismefinanciering en dat het betalingsverkeer gewoon veilig is. Ja, en de visie is een beetje veranderd. De Ja, visie dus de missie blijft gelijk en de visie is: waar willen we staan in 2028? En daar hebben we echt gezegd van: nou, we willen vanwege die veranderende context waarin we leven, willen we de nadruk leggen op dat we mee veranderen, dat we innoveren, dat we gebruik maken van die technologische mogelijkheden. En daarom, we zijn gedreven door innovatie. Maar uiteindelijk is het, hè, de belangrijkste activa van de centrale bank blijft gelijk, namelijk vertrouwen. En dus we blijven gericht op vertrouwen. Dat was zo, dat is zo. Oké, nou, daar ga ik wel wat meer vragen over stellen. Want wat is de definitie van een centrale bank van vertrouwen? Wanneer vindt de centrale bank dat er genoeg vertrouwen is in de centrale bank? Nou, uiteindelijk moet het vertrouwen er zijn in de financiële instelling. Hè, dus mensen moeten bereid zijn om hun geld te brengen naar een bank en ervan uit te kunnen gaan dat dat geld daar veilig is, dat dat op een zorgvuldige manier wordt geïnvesteerd, dat als ze rente verwachten te ontvangen van de bank, dat ze dat ook ontvangen. Dat als ze een hypotheek nodig hebben om hun huis te financieren, hè, dat er banken zijn die dat geld beschikbaar hebben en dat ook tegen een redelijke rente aan die mensen lenen. Als dat gebeurt, dan is er vertrouwen in het financieel systeem. Maar als financiële instellingen geen goed toezicht hebben, dan wordt het vertrouwen in dat financiële systeem ook minder. Omdat uiteindelijk, hè, het vertrouwen in een institutie als de centrale bank belangrijk is, dat we ook goed letten op wat er gebeurt met die gelden van depositohouders. En voor verzekeraars geldt hetzelfde, voor pensioenfondsen geldt hetzelfde. En andere financiële instellingen. Dus wat we gaan zien is verschillende, laten we zeggen, ja, actiepunten, sfeerpunten vanuit de centrale bank. Om dat vertrouwen te behouden, te koesteren of in ieder geval ervoor te zorgen dat dat niet vermindert of juist meer wordt. Ja, en uiteindelijk, hè, ook in de maatschappij verandert vertrouwen wel. Hè? Dus waar vroeger misschien instituties en personen veel belangrijker waren, wordt technologie ook heel belangrijk voor vertrouwen. En dat technologie goed werkt is heel belangrijk voor vertrouwen. Maar dat betekent dat de manier waarop je toezicht houdt ook moet veranderen. Precies. Ja, ik weet niet, de volgende slide is niet toezicht. Maar we komen er zo weer Ja, even op we terug. komen er zo Want op dat terug. is, mijn inzien een van de belangrijkste hier op het eiland als we het over vertrouwen willen hebben. So, hè, right, wat de punt erop mensen, maar je great toezicht, de euro die komt dat in caso dan kan bij Rubis. Dus tot waar kan de centrale bank toezicht uitoefenen? Wat is daaraan veranderd? Oké, laten we even snel gaan, want we hebben volgens mij nog maar 15 minuten. De tijd gaat zo snel als je over dit soort onderwerpen hebt. Oké, dus er zijn 6 strategische doelstellingen. Laten we gelijk naar de volgende gaan. En dat we niet te veel... Oké. De eerste doelstelling heeft dan dus te maken met monetair beleid. Ja, dus we willen bijdragen aan het welzijn van de landen via effectief monetair beleid en via een proactieve advisering van de landen. Daar hebben we het denk ik net voldoende over gehad. Monetair beleid, ik weet niet of je daarbij stil wil staan, maar wat we daar willen doen is eigenlijk een evaluatie doen van de effectiviteit van onze instrumenten. Dat is een beetje ingewikkeld, maar we kunnen de rente bepalen. We kunnen ook de reserveverplichting van banken bij de centrale bank wijzigen. We kunnen de banken de mogelijkheid geven om kort bij ons geld weg te zetten. Hè, dus dat wij het bewaren en wij een rente geven aan die banken. Die instrumenten gebruiken we om iets heel belangrijks te beïnvloeden, namelijk de hoeveelheid buitenlandse reserves van Curaçao en Sint Maarten. Dus die bij de centrale bank liggen. En waarom is dat heel belangrijk? Omdat dat zorgt ervoor dat als we voldoende reserves hebben, dan zorgt dat we zeker kunnen zijn dat die vaste wisselkoers De van de dollar. gulden met de dollar gelijk blijft. Ja, dus door ku nos florin ta mará na e dollar, ta importante pa tin un kantidat di dollar reserva semper den pais, anto e un manera eigenlijk pa bo sòru, imaginá bo tur banko of ken ku ta disidí ku nan ta saka tur dollar, usa tur sen, kumpra kos, saka ele, anto e un ta sobra. De Banco Centraal is eigenlijk degene die ervoor zorgt dat er genoeg in kas blijft. En dat doen ze dus met instrumenten door de banken, laten we zeggen, te verplichten om: nee, zoveel geld moet je hier hebben. En dat zorgt er dan voor dat de bank het niet, of dat jij als klant het niet zomaar kan gebruiken, of dat de bank het niet kan uitlenen. Waardoor we niet de reserve hebben die we nodig hebben. Dus even heel simpel. Ja, want wat er gebeurt er als je het uitgeeft, dan leidt het heel vaak tot importen. En importen leidt tot dollars die naar buiten gaan en dus reserves die naar beneden gaan. Precies. Anto nos mester sèn pa nos por importá tambe. Dus eri bo tin ku mantené pa stabielmente bo por mantené e kantidat. Dus, maar zijn daar, verwachten jullie daar grote veranderingen in of blijven we toch best wel... Nee, verwachten we geen grote verandering. Maar je merkt wel dat als die internationale omgeving verandert en je krijgt bijvoorbeeld stablecoins, je krijgt andere ontwikkelingen die bijvoorbeeld de waarde van de dollar beïnvloeden, dan is het ook belangrijk dat we een goed begrip hebben van wat is daarvan de impact op de reserve. Ons monetair beleid en op onze reserves. Dus hoe ik zei, dus, we hebben het over bitcoins en allemaal van die andere betaal... Ja, nieuwe betaalmogelijkheden. Nieuwe betaal, Nou, die hebben ja. geen onmiddellijke invloed op ons. Maar tegelijkertijd, stel dat de Amerikaanse overheid besluit om een digitale dollar uit te geven, dan zou dat wel een invloed kunnen hebben op de manier waarop we hier gaan betalen. En dat zou ook een invloed kunnen hebben op onze vaste wisselkoers. Dus we willen daar wel op voorbereid zijn en we willen dus goed begrijpen wat er gebeurt. En we willen goed begrijpen wat de effectiviteit van ons huidige instrumenten zijn. Precies, om de juiste Om instrumenten te kunnen hebben. anticiperen op die nieuwe ontwikkelingen. Ja. En ik denk niet, hè, dus ik denk dat de komende 3 jaar gebruiken we om dat goed te evalueren. Ik denk niet dat de Amerikaanse overheid voor 2028 een digitale dollar gaat introduceren. Als je ziet, in Europa verwachten ze dat de digitale euro in 2029 komt. De Amerikaanse overheid heeft eigenlijk nog een stapje terug gedaan en heeft gezegd van: nou, we hoeven niet zo nodig een digitale dollar. We gaan eerst kijken of we die via stablecoins en het stimuleren van stablecoins Want ook wat is digitale euro en dollar? Hoe kunt u dat het Nou, de digitale simpelst euro, mogelijk uitleggen aan de de digitale euro, het meest simpel is gewoon cash in digitale vorm. Hè, dus in plaats van dat je een fysiek bankbiljet in je portemonnee hebt, heb je op je telefoon een app waar die cash dollar in staat. Maar is dat niet hetzelfde als je bankrekening waar je nu bijvoorbeeld gewoon een tikje doet of iets dergelijks? Ja, dus ik denk dat sceptische mensen over een digitale euro dat zullen zeggen. Van wat, waarom hebben we dat nodig? We hebben nu toch gewoon onze bankrekening die ook op onze telefoon staat. Maar die digitale euro, dan is de vordering is niet op de bank, maar is op de centrale bank. En dat is rechtstreeks, net zoals je bankbiljet in je portemonnee een vordering is op de centrale bank. Zo is die digitale euro op je telefoon een vordering op de ECB, Maar de nu uiteindelijk Europese Centrale Bank. Je kan betalen bijvoorbeeld via je telefoon, maar uiteindelijk heb je daar fysiek Is dat gewoon geld. van je bankrekening van de bank? Ja. Precies, er is een fysiek geld to back it up ergens. En dat vervalt dan en dan is dat wat het backs it up gewoon in je telefoon. Dus het is eigenlijk een, ah, oké. Ja. Nou, interessant, maar dat is natuurlijk ook wel toekomstmuziek, maar we moeten voorbereid zijn. Nou, in Europa zijn ze heel verder mee. Hè? Dus in tweede, maar ja, 2029. Hè? En wij hebben hier een strategisch plan 2028. Dus we zitten wat dat betreft... Nog even, goed. Ja, hebben we nog. Oké, laten we naar de tweede doelstelling gaan, want we hebben al een beetje over dit soort aspecten gehad. Oké, sustainable economy, waar hebben we het over hier? Nou, we willen ook echt een aanjager zijn van een duurzame economie. Daar willen we een bijdrage aan leveren. Daar zijn we natuurlijk niet als centrale bank als enige verantwoordelijk voor. Maar er ligt wel een heel duidelijk raakvlak, omdat klimaatrisico's, en we zien dat we een toename van die klimaatrisico's, die zorgen er uiteindelijk voor dat dat ook impact heeft op financiële instellingen. Dus we willen zeker zijn dat die financiële instellingen goed voorbereid zijn op die toenemende klimaatrisico's. Oké, dus met andere woorden, dat de mensen het begrijpen, omdat het klimaat verandert, dan heb je bijvoorbeeld ook dat huizen anders verzekerd moeten worden. Dat bepaalde, hè, dus het heeft invloed Nou, op... dat is een heel goed voorbeeld. Hè? Huizen die moet je verzekeren voor brandschade en andere risico's. Stel nu dat de klimaatrisico's heel erg toenemen en die nemen toe in het Caribisch gebied. Dat betekent dat de verzekeringspremie vaak omhoog gaat. Als die verzekeringspremie zo hoog wordt dat die onbetaalbaar wordt, dan wordt het niet meer mogelijk om je huis te verzekeren. En dan zou het ook moeilijk kunnen worden om een hypotheek te krijgen. Dus het is heel belangrijk dat we een goed begrip hebben van die risico's. Ook om te zorgen dat die verzekeringspremie zo laag mogelijk blijft. En wat zou de rol dan concreet van de centrale bank zijn hierin? Want de centrale bank kan niet tegen een verzekeringsmaatschappij zeggen van: je mag tot zoveel. Nee. Dus hoe, wat, zou de, wat, wat, wat voor rol heeft de centrale bank dan hierin? Nou, in de toekomst, hè, dus, maar het begint met goed in kaart brengen van die risico's. En daar kunnen we bij helpen, want het is het vertalen van, hè, klimaatscenario's naar, hè, waarin je de schade berekent op verschillende locaties, naar verliesfuncties. Hè, wat is dan de economische schade van die klimaatrisico's, naar een individuele balans van een instelling en goed beprijzen, zeg maar, door die instelling van die risico's. En dat is, zeg maar, wat de centrale bank doet, dat die in zijn toezichtsraamwerk ervoor zorgt dat financiële instellingen die klimaatrisico's goed meenemen in hun waardering van risico's. En dat zorgt ervoor dat je uiteindelijk een betere beprijzing krijgt voor De je mensen. klanten. Maar het betekent ook, en dat is natuurlijk het erge, dat heeft een impact ook op de prijs van producten. En dat moet je wel dus goed in de gaten houden. En voor de centrale bank is dat heel belangrijk om dat risico ook goed te managen. Ja, om het te Je moet het eerst goed begrijpen voordat je kunt managen. Precies. Ke men atrobe otro kos ku por ta bo tende Banko Sentral, ekonomia sostenibel, bisa yo ke kos tin di haber ku mi, wel ya bo sa. Ja, ke tin di haber ku bo. En dan biba na Marie Pampoen, Steenrijk, ja, dicht bij de kust, areas waarvan je weet Kwetsbare gebieden. Kwetsbare gebieden, je weet, hè, klimatologische veranderingen. Het heeft invloed, want als je meer geld moet gaan betalen aan verzekering van je huis, of dat je, ja, dus het is En het zijn lange termijn investeringen. Hè? Dus als je nu besluit om een investering te doen op zo'n gebied waarvan je weet nu dat het heel kwetsbaar is, ja, Dan dan weet moet je je wel al. Nadenken over, oké, hoe lang denk ik dat dat huis er gaat staan? Precies, dus allemaal aspecten die spelen. Oké, laten we naar doelstelling 3 gaan. De tijd gaat heel snel. Oké, dit gaat over payment landscape in the countries. Oké, waar hebben we het hier over? Nou, we willen, hè, we hebben het er al heel even over gehad. We willen een modern en inclusief betaallandschap. Nou, modern betekent dus dat je nieuwe mogelijkheden krijgt voor instant payments. Hè, nieuwe betaalmogelijkheden zoals Send2. Maar er zijn ook andere innovaties daarop mogelijk. Maar het is niet alleen dat, het is ook dat we het willen uitbreiden. Dus dat je ook die instant payment mogelijkheden krijgt met betalingen tussen Curaçao en Aruba. Of Sint Maarten en Aruba. Maar ook daarna, en dat is de volgende stap nadat we Aruba hebben aangesloten op ons instant payment netwerk en vice versa, ook naar de BES en Nederland. En als je toegang hebt via instant payment tot Nederland en die betalingen onmiddellijk gebeuren binnen 8 seconden, ja, dan geeft dat ook mogelijkheden om binnen heel Europa instant payment mogelijkheden te krijgen. Dus dat zou betekenen dat ik met mijn gewone rekening courant, bij wijze van, iets kan bestellen op H&M in Nederland. Ja, ik denk dat dat, Bijvoorbeeld. dat, dat Ja, maar misschien een verkeerd. mooi voorbeeld is. Dan hebben we nog steeds de issue van het transport hier naartoe en al die dingen. Maar het betalen gaat een stuk makkelijker. Betalen gaat dan een stuk makkelijker. Ja, Maar en dat ik is denk ook, hè, want we hebben bijvoorbeeld een discussie gehad over dat ABN AMRO, dat was een voorbeeld, hè, die verhoogde de bankkosten van als je hier op Curaçao ingezetene bent en je hebt nog een rekening in Nederland, dat je dan hogere bankkosten moest betalen. Ja, dan is er eigenlijk geen noodzaak meer om zo'n rekening aan te houden in Nederland. Want Nee. dan kun je eigenlijk met je eigen lokale bankrekening Alles doen. Hetzelfde gemak bereiken. Ja. Dus even om dit te concretiseren voor de mensen thuis. Centrale Bank is nu bezig met Aruba. Ja, Dus dat is stap 1. Stap 1 Aruba, stap 2 BES, stap 3 Nederland. Oké, stap 1 Aruba, BES en Sint Maarten. Nou, die hebben we al, hè? Die hebben, Instant ja, oké, payment is- natuurlijk, natuurlijk, natuurlijk. Ja, oké, dus Uri, Aruba, BES, anto ori pa yega einan. En is er een tijdlijn waarvan u denkt, van, ik voel de mensen al blij worden? Ja, nee. Er is zeker een tijdlijn. Maar we zijn, dus we willen dat dit strategisch plan bereiken. Dus ik zou zeggen ultimo 2028. Dat dat gelukt is. Dus Ja. in de komende jaren. Dus dan zou het mogelijk zijn dat ik bijvoorbeeld hier zit en dan ik wil, laten we zeggen, ik moet iets halen uit het systeem van Chamber of Commerce op Aruba. Kan ik gewoon met mijn MCB betalen online, omdat dat dan gaat. Dat is, esei ta loke ta trata básikamente. Dus esei ta parti di e plan stratégiko di Banko Sentral, ku nos ta traha konkretamente riba dje. Ta hopi interesante pa mira. Wa, ma bisa bo, e kos ku tur ta afektá bo tambe direktamente lo kambia nos manera di biba en creëert ook mogelijkheden. Hè? Want je krijgt bedrijven, de markt wordt groter, want mensen die iets verkopen of een service verlenen op Curaçao kunnen het nu ook veel makkelijker doen. Dan heb je een grotere afzetmarkt, bijvoorbeeld in Nederland, omdat je dan gewoon ook kan betalen met je pasje, omgekeerd. Dus dat is een hele Ja, positieve. Ja, ik denk dat financiële dienstverlening is echt een aanjager van de economie. Hè, en die effecten zijn er, die zijn reëel en die zijn er echt. En je moet ze ook niet overdrijven. Hè. We Nee, hebben nee, ook nee. gezien bij de introductie van de euro dat er ook niet ineens de Nee. interne markt zoveel beter ging functioneren, maar hij ging wel De beter functioneren. De kans is er. De, Ja, kans, absoluut. de mogelijkheden zijn er. En dat zeg ik dan ook op basis van vooral ondernemers die het vaak hierover hebben. Hè? Dus dat een van hun, de, ja, de vervelende, laten we zeggen, Challenges in hun manier van te kunnen ondernemen, betaalsystemen. Nee, cost of doing business wordt gewoon beïnvloed door het gemak en de prijs van het kunnen betalen van je rekening en het aangaan van leningen en dat soort elementen. Ja. Dus nu moet ook aan de vrije markt overlaten om te weten van: dit gaat gebeuren. Dus nou, begin alvast na te denken over. Misschien kan iemand daarop inspelen. Oké, dat is dan een voorbeeld. Oké, laten we even gaan naar doelstelling 4. We hebben een paar minuten nog. Waar hebben we het over? De vierde doelstelling. In a nutshell. Nou, we hebben een nieuwe stijl van toezicht geïntroduceerd. Hè? Meer indringend en meer gefocust. En nou, daarop willen we verder bouwen. En we willen ook zorgen dat dat toezicht, hè, dat de handhaving ook versterkt wordt. En dus eigenlijk dat op het moment dat we een tekortkoming zien, dan vragen we aan de instelling om die tekortkoming natuurlijk te repareren en zo snel mogelijk op te lossen. Maar als dat niet gebeurt, dan willen we ook sneller, zeg maar, sancties opleggen om te zorgen dat dat ook echt gebeurt. Dus dat is een deel ervan. Dat werd ook aan ons gevraagd door internationale waarnemers die hier zijn geweest om onze anti-witwas aanpak te beoordelen. Nou, die zeiden: jullie hebben je risicogebaseerde raamwerk, hè, dus de manier waarop jullie toezicht houden is eigenlijk goed. Maar de effectiviteit ervan, daar hebben we nog wel wat vragen bij. Want jullie mogen wel wat meer onderzoeken doen. Hè, jullie mogen wel wat vaker naar de instelling gaan om te kijken of hè, die controles in place zijn. En jullie mogen ook wel iets sneller een boete Reageren. opleggen. Want ja, sommige dingen, als je een tekortkoming ziet, dan moet je ook wel optreden, zeg maar. Anders dan gaat zo'n instelling misschien achteroverleunen. Ben je een tandloze tijger. Ja. Dus waar het hier om gaat, is again, je hebt de centrale bank die oefent toezicht uit op financiële instellingen, op verzekeringen, op commerciële banken onder andere. Dus pa simplifica pa bo, banco, compania di seguro, anto nan tin un rol di supervisa. Anto basicamente nan instrumentonan pa supervisa ta in place, pero al final, ora una bes bo ta supervisa, ta nifica, m'a bisa bo un cos ta bon, oké, con bo m'a bin controla despues? Hoe vaak kan ik weer tegen je, oké, van als je nu niks doet, dan krijg je boete. Of dus daar gaat het over even, hè, versimplificeerd voor de mensen om te begrijpen. Want dat is wat heel erg mis is gegaan in het verleden. Dus wat zou u zeggen dat de belangrijkste, laten we zeggen, lessen die zijn genomen uit de Giro en Ennia debacle? Hoe zien we dat terug hierin, in de praktijk? Van wat de centrale bank nu gaat doen. Want je kan zeggen van: nou ja, ik dreig met een boete. Want in beide gevallen had op een gegeven moment een, hoe heet het? Een arreglo de emergencia, even met het Nederlands in mijn hoofd. Dus er was op een gegeven moment de centrale bank die was dus naar binnen gegaan. Die had dus van het gerecht een vonnis om. Hè, dus Ennia valt daaronder. Bij Giro was het hetzelfde. Maar het ging nog steeds lang mis. Nou, bij Giro is misschien het beste voorbeeld waarin we dat gezien hebben. Hè? Dat je zag van, hé, hey, Girobank zit eigenlijk al vanaf 2013 onder de noodregeling. Maar als je kijkt naar die, ja, sorry, naar de periode daarvoor, dan zag je dat de centrale bank eigenlijk heel regulier op bezoek kwam bij Girobank. Ook heel regulier eigenlijk tekortkomingen constateerde. Maar als ze dan 3 jaar later, en dat is ook een lange periode, hè, als je een tekortkoming constateert en vervolgens pas 3 jaar later weer gaat kijken van: hey, is er eigenlijk iets gedaan met onze aanbeveling? Dan vervolgens constateerde: nee, er is niks gedaan met onze aanbeveling en vervolgens dezelfde aanbeveling oplegt. Oh Ja, jee. nou ja, dat is wel een heel slecht voorbeeld, zullen we maar zeggen. Zo gebeurt het al lang niet meer, zou ik willen zeggen. Dus we houden veel indringender toezicht. We zijn veel proactiever in ons toezicht. Het toezicht is ook veel meer risicogebaseerd. Dat we echt ons focussen op de grootste risico's in het financiële systeem van Curaçao. En daar ook meer intensief toezicht op houden. Maar het betekent ook dat je handhaaft. En handhaven is niet alleen dat je dus soms een termijn krijgt dat je je tekortkoming kunt oplossen. Maar ook dat je gewoon een boete oplegt op het moment dat bijvoorbeeld niet op tijd is gemeld aan de FIU dat er een ongebruikelijke transactie heeft plaatsgevonden. En dan zeggen we niet meer van: hey, zou je die tekortkoming willen oplossen? Nee, dan zeggen we: nou ja, sorry, je hebt het niet gedaan. We constateren dat je het niet hebt gedaan. Dus je krijgt een boete en nu zo snel mogelijk oplossen. Oké, dus toch heel anders. Want iemand zou denken dat dit al gebeurde, maar dat is dus niet zo. Dus nu is dus de visie voor nu, of in ieder geval hoe het de afgelopen tijd een beetje eraan toe gaat, de veranderingen in supervisie, is dus juist dat er meer daadkrachtig wordt opgetreden, dat er niet bij Giro 3 jaar tussenin zat. Nou, maar en het is niet zo raar dat we ook tijd nodig hadden, want je moet ook de norm veranderen. Hè? Dus je moet ook zorgen dat in de wetgeving en in de regelgeving de norm verandert. veranderd is. En ik vind dat als je toezicht houdt, moet je ook heldere verwachtingen geven aan instellingen. Ja. Dus je moet aan de instellingen waar jij de toezichthouder op bent, moet je ook duidelijk aangeven wat je van hen verwacht. En binnen is dat welke nu? termijn. En ik denk dat we dat nu doen. En is dat nu, is het toezicht, gaat het ver genoeg dat de centrale bank zou zeggen in alle gevallen al toch wel zou kunnen constateren als iets misgaat? Of hebben jullie toch jullie limitaties in het toezicht kunnen houden? Tot waar kan de centrale bank toezicht uitoefenen op zo'n instelling nu met de veranderingen? Ja, nou, je he, hè, we kunnen zeggen dat we nu goed zicht hebben op wat er gebeurt bij een financiële instelling. We hebben ook scherp oog, hè, voor allerhande risico's, operationele risico's, frauderisico's, financiële risico's. Het kan ook zijn dat er in de externe omgeving, hè, dus bijvoorbeeld in 2022 hebben we gezien dat de rente extreem snel omhoog ging. Dat kan ook een invloed hebben op, hè, de balans van financiële instellingen. En je kunt nooit uitsluiten dat er iets gebeurt waardoor instellingen toch, hè, een verslechtering zien in hun financiële positie. Dus die garantie kun je nooit geven dat dat Nee. nooit gebeurt. Nee, oké. De garantie kan je niet geven, maar in ieder geval, aanpak is anders, de middelen zijn anders. Nou, en we kunnen de garantie geven dat zo'n instelling goed gemanaged wordt. Hè. Het bestuur van een instelling is heel belangrijk. En als we daar scherp op toezien dat er een adequaat bestuur is, daar begint het mee. Ja, de governance structuur. Want dat hebben we bij Ennia gezien. De governance structuur was gewoon fataal, heel slecht. En dat is dus nu. Nou, daar houden we veel scherper toezicht op. En dat wil niet zeggen dat we overal al tevreden zijn. Hè. Dat zou iets te optimistisch zijn. Maar ik denk dat het daar wel begint en dat dat ook iets heel belangrijk is waar we de komende jaren veel aandacht aan gaan geven. Ja, maar we gaan de goede kant op. Dus geen ansari taferelen twee hier meer op het eiland. Na Papiamento nos bisa satang sea surdo. Oké. Doelstelling 5 en 6, die hebben meer te maken met de centrale bank zelf. Kunt u ze even samen... Ja, misschien goed om te zeggen, die eerste twee, daarin probeerden we impact te hebben op de landen en bij te dragen aan het welzijn van de landen. De tweede, hè, dus nummer 3 en 4, probeerden we echt impact te hebben op de financiële sector en dat niveau. En de laatste 2 gaat echt over de centrale bank zelf en impact hebben op de centrale bank zelf. En er zijn eigenlijk die 2 doelstellingen hebben. Nummer 1 is dat we echt een datagedreven centrale bank willen zijn. Waarom is dat belangrijk, datagedreven? Ja, uiteindelijk moet je dan eerst zorgen dat je goede data hebt, maar hè, de nieuwe technologische mogelijkheden geven ook de opportuniteit om die data op een veel effectievere manier te gebruiken, zodat we meer gericht onze capaciteit kunnen inzetten. Je bent een kleine centrale bank, je hebt 400 instellingen onder toezicht. Dat betekent dat je keuzes moet maken. Nou, je kunt dat beter doen op basis van goede data dan op basis van gokken. Dus we willen een datagedreven centrale bank zijn. Dat zijn we in toenemende mate. Ik Maar ging dat net zeggen, waren jullie dat niet? Nou, Horen jullie hè, dat niet altijd Nou, zijn? dat probeer je natuurlijk zo goed mogelijk te zijn. Maar de eerlijkheid gebiedt ook te zeggen, in sommige gevallen duurt het nog best lang voordat we data krijgen. Bijvoorbeeld voor verzekeringssector. Dan zie je, als je naar ons financieel stabiliteitsrapport kijkt, dan is vaak de data voor de verzekeringssector 1 jaar terug. Meer dan 1 jaar terug. En we werken al een tijd aan om die data op kwartaalbasis te krijgen. Maar we hebben nog steeds moeite om dat op een goede manier te doen. Dus als we Nou, zeggen, boetes. Nou ja, dat ligt ook aan onszelf. Hè? Dat ligt ook aan, Dat ligt aan het de centrale systeem waar, bank. nou ja, wij moeten ook ons eigen systeem waar instellingen, de data moeten inlezen, moet ook goed functioneren. Hè, dus in die zin is het wel een two-way street. Dus de instellingen moeten hun data op orde hebben, maar wij moeten ook onze datasysteem op orde hebben. Dus Zodat daar werken zij we hard aan. kunnen, ja. Zodat zij op de goede manier de data kunnen inlezen en dat ze ook in de juiste format dat aanleveren. Nou, dan wordt het een beetje technisch, maar dat gaat niet automatisch goed. Dan moet je in die systemen geld investeren en dat gaan we doen. Nou, dat klinkt veelbelovend, want dat betekent dat jullie inderdaad wat sneller aan informatie komen. En dat helpt natuurlijk ook met het toezicht. En Dat is alles heel belangrijk, is eigenlijk heel cruciaal voor het toezicht. En onder die doelstelling valt ook dat we, hè, we lezen natuurlijk veel over kunstmatige intelligentie. Dus wij gaan ook investeren in het gebruik maken van die kunstmatige intelligentie binnen de centrale bank. Dit kwartaal beginnen we met Microsoft Copilot. Ik weet niet, de meeste mensen zullen dat kennen. Een soort ChatGPT wat werkt op een beveiligde omgeving binnen je eigen Systeem. centrale bank, binnen je eigen systeem. Ja. Dus dat is ook heel belangrijk dat we daar de komende 3 jaar verder mee gaan, nou, hè, verder mee gaan, dat we dat in gebruik nemen, maar ook op een zorgvuldige manier gebruiken, zodat we geen black box maken, maar dat we echt weten Op welke manier we die technologie inzetten. En de laatste strategische doelstelling is meer gericht op de cultuur en het gedrag van de centrale bank. En dat we ook als centrale bank transparant willen communiceren over wat we doen en wat je van ons kunt verwachten en waar we naartoe gaan. En daar hoort dit ook bij, dat we het publiek informeren over wat zijn onze belangrijke strategische doelstellingen voor de toekomst. Voor de toekomst. Ja. Laatste vraag, 30 seconden. Hoe gaat de bank zijn eigen voortgang meten? Want je hebt een strategische doelstelling, leuk. Je oefent toezicht op anderen uit. Allemaal eisen, leuk. Hoe ga je jezelf aan je eigen standaard houden dat deze doelstellingen ook bereikt worden? Nou, hele goede vraag. Wat we doen is, we vertalen deze strategische... Hè, er zijn 6 strategische doelstellingen, die zijn onderverdeeld in, ik denk, 20 plus subdoelstellingen. Die zijn vertaald in acties. Dus concrete acties met een trekker binnen de centrale bank die die actie verantwoordelijk voor is. En die worden elke maand gevolgd. Of die acties op schema lopen, of er bijsturing nodig is, of dat ze echt stil liggen, om wat voor reden dan ook. En elke maand bespreken we dat in de Raad van Bestuur. En elk kwartaal bespreken we dat met de Raad van Commissarissen. De Raad van Commissarissen is intensief ook betrokken geweest bij het opstellen van het strategisch plan. En die houden ons ook Scherp. scherp om de voortgang daarvan te bewaken. Dus dat is denk ik het antwoord op hoe we ervoor zorgen dat we zoveel mogelijk vooruitgang boeken. De realiteit is wel dat als we in 2028, en we staan hier weer, dan denk ik dat het strategisch plan misschien net iets anders is uitgevoerd dan dat we nu denken. Maar we zijn heel scherp op dat we gewoon maandelijks de voortgang ervan bijhouden. Nou, goed. Ik wil u bedanken voor uw tijd, dat u het heeft toegelicht en dat de mensen nu iets beter een idee hebben van waar de centrale bank zich mee bezig gaat houden de komende jaren. En hoe dat in enige mate ook invloed zal hebben op ons, publiek. Heel graag gedaan. Hartelijk dank voor de uitnodiging en deze gelegenheid om iets te vertellen. Asina nos a papia ku Richard Doornbosch, presidente di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, ku esei bo haña un bista konkreto di un kos ku por ta mustra hopi kompliká, pero ku awor ke bo tin un bista mi ta kere hopi kla tambe di kiko den e próksimo añanan Banko Sentral ta bai traha riba dje, e motibu di kon e ta importante, anto algun ehèmpel di kon e por bai kambia eigenlijk nos manera di biba, nos manera di paga, hè? Dus e ta un kos ku ta wèrk dor den nos bida diario, ku ta importante pa un i tur, hasta si bo no ta traha den e field aki, bo ta bende pastechi, hasta abo por ta ku ta bende pastechi fe kas, e kambionan aki ta mustra bo ku ta bai tin sierto kambio den nos sosiedat, ku por yuda e manera ku bo ta hasi negoshi òf kosnan ku bo komo ta atendé. Dus p'esei nos den Mòru Bon Dia ta purba semper trese tópikonan ku ta mustra hopi leu fi bo, pero trese serka pa bo mira e importancia di dje tambe, ok? Mi ta spera boso ta sinti bosan bon informa, bo por wak bek riba YouTube, nos ta pone semper bek tambe nos sesionnan di Mòru Bon Dia, si bo a perde e full entrevista pa bo por scucha bek, kòrda centralbank punt cw ta website di Banco Central, anto riba dje bo por haña full e plan strategico lesa tambe pa esnan cu ta interesa den mas detaye. Ban pa espacio comercial, ora nos ta bek mas den Mòru Bon Dia. Hey, danki pa sigui ku nos den Mòru Bon Dia. Awor aki ya kaba nos na kasi mitar di nuebe. Tempu ta bula bai manera nada. Pero sigur den e promé parti di espacio di Mòru Bon Dia bo haña hopi informashon, hopi notisia, pero tambe entrevista interesante ku Richard Doornbosch riba e plan stratégiko di Banko Sentral, ku mi a purba splika bo na hopi manera ku e ta hopi importante. Asta si bo ta bo no tin nada nada di haber ku mundu di Banko Sentral, bo ta manera not my jam, manera ta bisa na ingles, it is, pasobra den for di nan plan stratégiko manera mi a purba splika, tin kosnan tòg ku bo ta bay nota cu tempo cambio den nos comunidad, anto ta hopi importante pa nan haci un bon trabou pa e parti di estabilidad financiero, estabilidad monetario tambe pa nos islanan. Ke men esencial pa abo ta bon informa, anto nan ta spera cu nos por a yuda den esey tambe. Awor aki, den e proximo sesion mi ke haci un combinacion cu informacion riba e parti di futbol, pero tambe algun item eigenlijk cu mi ta tin prepara for di ayera cu mi ke toch Maske ta rapapap konta bo kiko ta pasando tiki rònt mundu. Laga nos ban kuminsá ku e parti di futbòl. Manera boso sa ayera nos a lanta ku un siman skuchando ku Dick Advocaat a entregá su retiro pa motibu di pa motibu di malesa di su yu. Anto entretanto ayera Gilbert Martina tabata na Punto Final den un entrevista kaminda el a hasi algun deklarashon ku mi ke reprodusí un parti pa bosnan tambe tòg pa bo por haña e informashon direktamente. Dus nos ta pasa pa esei un djis, laga mi djis mustra bosnan e korannan promé ku nos yega na esei. Mi a heri lubidá. Ayera nos a keda sin pasa korant kaba. Bo san ta hariendo mi aki den? Mi no por kere. Increíbel. Ok, e extra, laga mi mustra bosnan e portada di extra. Ansia. E extra tin un tópiko ku mi a elaborá riba dje ku bosan tambe, e parti di e klaridat ku mundu di seguro ke riba e penshun general obligatorio. M'a splik'é M'a splik'é ampliamente, aha, m'a splik'é ampliamente un ratu pasá riba e parti di e proposishon pa ku esei tambe ta lokual ku a bin dilanti durante un seshon ku ta tin na Banko Sentral ayera kaminda ku entre otro ami i kolega Anthony Pieter di prensa di Extra ta tei presente na dje. Tambe nos a mira riba e portada di Extra ku kaminda ku ta buskando armanan potente. Bo sa? Ma duda hopi si nos ta mustra e video, nos un mustr'é no, e video di e e no no di e tiramentu pafó na Santa Maria. Anyway, ta tin un video ku a keda publiká kaminda bo ta mira pari gai pafó den un kas na Santa Maria ta ba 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 ta tira bala un di nan ku un mitrayeur ku lo bo kere ta na Irak nos ta. Pero dus anto skibí riba e video tambe bo ta mira ku ta trata di sierto gangnan, no? Di sierto areanan di Kòrsou ku a bai na sierto kaminda otro anyway. Di portada di Extra ta papia di e tim ku a bai i tene diferente entrada hudisial buskando e arma potentenan ku a sali riba e video. Bo sa ke pas'é tòg? No? Ok. En todo caso, ayera tabata tin nos colega Injomar Scoop tambe a raporta riba dje, bo ta haña riba portada di Extra aki tambe, caminda cu a bay busca e armanan aki. Ke men echt, ami tur mi ta yama mitrailleur, mi sa cu ta mitrailleur nan ta, pero anyway, arma. Un kos increibel, na mi miedu ku na Kòrsou tin tipo di arma nei anto gewoon hende ku por bai para dilanti kas pa problema di gang ku por tira ke kos, oh my God. Dios protegé tur hende anto ku hustisia por logra atendé ku e situashon aki, pero dus ta riba por tardi di extra. E parti di Caricom i e reunionnan ku ta bai tuma lugá den e próksimo dia tambe ta den extra. For di un komunikado, básikamente Extra tin ku gobièrnu a emití ayera nochi, a mandá bo algu mas di konteksto awe miinta tambe, anto kòrdá bo ku via di e YouTube di Caricom bo por bai mira e reunion plenario den kual tambe diferente heads of states, entre nan Mia Mottley, ta bai papia riba esaki i tambe Sekretario di Estado na Merka Marco Rubio ta na Sint Kitts en Nevis tambe. pa por hiba palabra riba e relashon den Karibe huntu ku Merka, ku anyway, tur e topikonan importante aki. Tambe nos ta mira extra portada, apesar ku preis di pasashi ta haltu, kantidat di buelonan entre islanan no a baha. Mes. Ah, ta keda paga e preis numa, paso ya bo tin gobiano. Bueno, Antilliaans Dagblad. Nos tin Antilliaans AD tambe den portada. AD su eh, artíkulo prinsipal ta riba e prioridat ku gobièrnu tin di parti di Ministerio di Enseñansa pa mantené um, maestronan, eh, pa nan no sali fi servisio, anto pa nos tin sufisiente um, ku por keda traha anto hasi e trabou tan nesesario den e klasnan. Pero esaki tambe ta un informashon ku ta un tópiko ku nos a kubri for di desèmber. Mi tabatin minister Van Heydoorn akinan, pasobra ta kòrda kisas e entrevista ei. Mi tin e soundbitesnan saká pasobra nos ta ban hasi un follow up ku minister den mart, no? Sí, nos tin afsprak kaba dies di mart ku Minister Van Heydoorn ke lo tei den Moro Bon Dia pa elaborá riba otro tópikonan tambe sí. Pero e de durante di su bishita na Moro Bon Dia lokual bo ta lesa riba e portal di AD aki si bo a wak el a papiel tambe amplio kaba ku ta e parti kaminda ku bo ta bai haña ku ta bai tin un sierto plannan kanando pa bo sa hasi klasnan mas kompakto Ta bai tin sierto skol ku ta bai tin ku disparsé, manera nos a komprondé tambe den e kuadro aki, pasobra na un sierto momento bo mester ta efektivo tambe, right? Anto el a bisa ku e sa ku lo por haña kontratempo, pero ta nesesario pasobra bo mester ta, bo por tin yen klas ku bo no tin maestro p'e òf muchanan partí partí, dus mester yena, mester krea un un sistema, un spreidingsplan, nan ta yam'é ku ta bai keda tresé den balans, un máksimo kandidat di alumno den un klas, pero un mínimo tambe, anto di un manera efektivo huntu ku e direktivanan di skol duna un kontenido na esei. Dus esei ta na kaminda, parti di lokual bo ta lesa den AD awe, anto ku bo a skucha Minister van Heydoorn papia den Mòru Bon Dia tambe. Tin bia mi ta bisa mi tin gana di tin un manera un man ku un. brain mas, anto pasobra mi tin e grabashon aki den pa boso por skuch'é, pero en todo kaso, m'a splika be kaba. Verder laga mi wak kiko mas. Ah, e topiko di FFK laga nos ban mesora riba dje tambe, ta den AD mesun kos. Nos a habri programa kuné ayera e notisia di Dick Advocaat. Mi ke bai reprodusí pa bosan parti di lokual ku Gilbert Martina a bisa ayera durante Punto Final. Dikon? Pasobra ta importante pa bo tin un bista tambe di for di e manera ku e mes a splik'ele. Anto primeramente laga nos ban skucha di dje ken ta Jetten. Ok, Jetten ta e persona ku ta bai tuma over, e susesor di Dick Advocaat awor ku el a entregá su retiro. Anto kiko e relashon ta den esaki? Anto di ki manera e ora ei nos por mira ku e lo por bai liderá, bo por bisa, e ekipo aki di nos di Kòrsou. Por ta na sierto manera meskos, pero di otro manera diferente for di Advocaat. Laga nos ban skucha Gilbert Martina riba Rutten. E proseso tin tres fase. E promé fase ta e fase kaminda FIFA bisa tur hende mester bai registrá via website di FIFA pa yega na kachi. Esei abri for di nuebe di desèmber te ku komienso di yanüari. El a sera. Sí. No, Controle Camera kuminsá drai e video tokante di karchi di WK. Nos tin ku drai e video kaminda Gilbert Martina ta papia di Fred Rutten. Nos tene? Ok, ban pe. Fred kua mentalidat i kua, laga nos bisa, focus i eksigensia ta mes mes un tipo di entrenador ku Dick, hopi mas moderno si. Dick, bo wak Dick su estilo, Dick ta bini for di e skol di Rinus Michels. El a lanta tambe bou di ala di Rinus Michels ku ta un ikono di futbòl hulandes, e total futbòl manera nos ta yama esaki, biniendo for di Mundial 74 bini ariba. I si bo mira Fred, Fred tin e fundeshi ei, pero Fred a modernisá tambe su sistema di coach. Fred ku Twente, Fred tabata tini éksitonan grandi kaminda el a gana e KNVB Beker. Twente a logra klasifiká tambe pa hunga Kampionato Europeo ku un tim hopi chikitu e tempu ei. Fred tabata entrenador di PSV, entrenador di Feyenoord, entrenador di Anderlecht, Schalke 04 na Alemania. El a gana tambe Rinus Michels Award, ku ta e award pa e mihó entrenador na Hulanda na aña 2000, 2017, segun si mi no ta ekiboká. E no tin e nòmber mundial manera Dick, ku a coach paisnan, a bai dos mundial, a bai diferente Eurocopa. Esei Fred no tini, pero mi sa si ku e ta bai buska den su Staf e ta bai buska asistentenan ku tin eksperensia mundialista si. Dus esei ta un punto ku e ta trahando riba dje kaba, anto e lo bai bini Kòrsou pa anunsiá e nòmbernan di e biniseis hungadónan ku lo bai mundial òf no ku lo bai Australia pa FIFA Series na mart próksimo. Anto na e momento ei tambe lo bai anunsiá ken ta su asistentenan ku el a skore i pakiko spesífikamente El a skohe kada un di nan pa sierto tarea spesífiko ku nan tin pa hasi e tim di nos mas fuerte riba e puntonan ei. Kasi. Dus esei ta parti di e deklarashon di Gilbert Martina ayera. Dus i ora ei bo sa ku el a indiká nuebe di mart Fred Rutten ta bai ta na Kòrsou pa introdusí su tim. Mi ta bai laga boso skucha un tiki mas detaye riba e aspekto di tim aki tambe un bes aki. I tambe e bintiseis hungadónan ku ta bai wega anan amistoso tambe ku tin ku bai tuma lugá. Pasobra al final awor ekipo ta wak ku ta e ta esun ku tin ku bai skohe e ekipo, dus tambe e hungadónan ku ta bai e wega i tambe su su tim, hè, dus esnan ku ta bai asistié den e parti di e coaching tambe di nos selekshon nashonal. Ta interesante mi a haña tambe di skucha di Martina ken ta Rutten, ke men un tiki di su trayektoria. Anto interesante tambe, mi sa si bo tambe a haña esei, e parti kaminda el a enfatisá un manera por ta tòg un tiki diferente di coach. Anto p'esei mi di bo sa mi ke bai reprodusí e próksimo soundbite ta di mas o ménos un tres minüt si mi no ta herá, un tiki largu, pero mi ke bo skuch'é pasobra e ta bai un tiki mas den detaye riba ku loke bo por maginá kiko e ke men ku manera otro asina tambe di di coach e team anto kiko bo por spera pa ku Rutten den esaki anto pa ku formashon di su di su laga nos bisa team di sosten pa maneha. Ban skuch'el anto despues nos ta elaborá ku otro. E proseso tin. Tres fase. E promé fase ta e fase kaminda FIFA bisa tur hende mester bai registrá via website di FIFA pa yega na kachi. Esei abri for di nuebe di desèmber te ku komienso di yanüari. El a sera. Controlekamer no por warda pa para ketu riba e asuntu di kumpra karchi. Ainda no. Ok? Shonan, e soundbite aki ta di kumprament di karchi. Loke nos ta ban reprodusí awor aki ta Gilbert ekipo tékniko. Tres minuut i djeskuater sekondo di Gilbert Martina splikando e parti di ekipo tékniko anto e strategia banda di dje. Nos tine? Ban be. Kada un coach ta hunga un estilo di wega, anto kada un coach ta wak e material ke tin na hungadó, kiko ta lo máksimo ke por saka for di e material. Anto sakando lo máksimo for di e material, kada un coach ta bai wak kiko mi mester pa por buta e ekipo kada hungadó hunga mas mihó. Anto señor Rutte a hasi análisis ei kaba, anto e ta mira dos punto ku tin ku bai reforsá, e ta mira e parti físiko di nos hungadónan, pasobra hopi di nos hungadónan awor aki no ta hungando konsistentemente den nan ekipo, esei ke mendi ku nan no tin sufisiente minüt i ritmo di wega pa un mundial den un klima ku ta bai ta hopi kayente. E parti di fitheid di kada hungadó ta sumamente importante, dus esei ta un punto ku e ta buta hopi enfoke riba dje i bini ku asistentenan den su staf tambe ku ta wak spesífikamente esei riba data. I otro un punto ku el a analisá i mira e ta bisa táktikamente Kòrsou no ta esun di mas fuerte pa un nivel di mundial ku bo ta bai hunga pasobra awendia futbòl moderno coachnan ta traha hopi ku lokual nan ta yama set piece coachnan. So set piece coach ta esun ku ta enkargá ku ekipo pa train riba tur momento morto di bala mi nos ta yam'é dode spelmomenten ku ta corner, tiro liber, sake na banda, ke men tur eseinan e por ta un arma pa gol, e por ta un parti ku bo tin ku defendé bo mes tambe ora ekipo kontrali ta hasié. Dus e parti táktiko Si bo wak kon Dick Advocaat tabata hasiel, e ta analisá ekipo ku video analist, e kontrinkante, e ta definí kiko ta bai ta e táktika, strategia di wega, riba skerm, den sala, Fred ta bisa e ta hasi esei riba vèlt. Anto riba vèlt ku e set piece coach, riba vèlt ku dos vèlt trainer pa por hasi esei. Dus e ta bai buska pa kontestá e pregunta di e televidente, e ta bai buska spesífikamente asistentenan ku tin e kualidatnan ei, kalidatnan pa por analisá fetheid riba data di tur hungadó i kalidatnan pa traha ocho pa dies set piece ku ta bai wòrdu usá den training. Dus no ta zomaar nos ta bisa buta tal hende, buta tal hende, buta tal hende, pero mester tin balor agregá pa e ekipo, entonces ei ta tarea di e bondscoach. Ta manera un soti wiskunde hoy. Bon, sano huisio, nan bo ta asina, sano huisio pa agregá balor na e resultado, paso nos a klasifiká pa Mundial Franklin, e siguiente meta ta ku nos ta bai por lo mínimo segunda buelta. Esei mi ke trese dilanti, tabata Dick tambe su meta, Fred tambe tin mes mesun meta, meta ta pa Kòrsou, pa chikitu ku nos ta, pa den e pool ku nos a kai saliendo kontra un Alemania ku Nan ta bisa ta un Goliat, meta ta pa nos bai por lo mínimo segundo buelta i ami sinta aki nan ta kere ta posibel, Fred tambe ta kere ta posibel, Dick tambe ta kere ta posibel. Korekto. Mi ke pidi di pueblo di Kòrsou pa nos tur kuminsá kere ku Kòrsou ta klasifiká pa e 32 paisnan ku ta bai e siguiente buelta di mundial. Nos a tende, nos tin ku kere, nos tin ku proklam'é, nos tin ku sostené nos selekshon tambe ku ta hopi importante, hopi importante. Nos hasi esei, sostené nan palabra di aliento etsetera. Ta un momento difísil, un momento di kambio, pero nu hende no tene den man. Señor Advocaat a tuma su desishon pa su motibunan personal di famia. Ta algu di respetá manera a kere bisa. Awor aki nos tin ku enfoká riba subi e moral di nos tim. Hè, tene nos mes fuerte, uní manera nos tabata na momento ku nos a klasifiká tambe komo pais, nos a bin huntu manera nunka bisto, anto nos tin ku konservá esei, anto keda kultivá e sentido ei di patriotismo, di sivismo, hopi importante aktualmente. Anto bo por a kaba di skucha di señor Martina splika kon señor Rutten, hè, dus algun strategia ku nan ta bin usa parti di training tambe ku e team ku ta hopi a maña interesante skucha. Mi ke mende mi mes no ta un futbolista, mi mes no ta den e field. Pero el a simplifiké di un manera ku asta un ami por a komprondé. Bo sa ku bo tin diferente strategia di kon bo por train bo ekipo, bo ta enfoká riba kon bo otro kon e otro ekipo ta ku bo ta bin wak kontra dje ta hunga, kon bo ta train laga nos bisa sierto pasonan ku bo sa ku lo bo por bai enkontrá pa bo defensa ta mas fuerte, mas skèrpi. Ta bai ta interesante mira dus Tambe ora di ki forma ta bay forma e ekipo ku ta bay hunga, right? Ke men kon ki hungadó, mas hende ku ta hunga defensa, mas hende ku ta ataká pa golia, kon ta train e hugadanan tambe promé ku nos yega einan. Un kos ku el a bisa ku ta hopi importante durante e entrevista, ku bo tin diferente di e yònkumannan ku lo bai forma parti probablemente di nos tim, ku no ta hunga, laga nos bisa konsistentemente, dus ta tur ora riba vèlt ku nan ekipo, anto e ta importante dus traha riba e aspekto físiko, dus e e training di nan ku esei, nan rosea, nan agilidat, dus hopi hopi ama i hopi interesante, kòrda punto final bo por wak bèk tambe riba e Facebook di Tele Curaçao Multimedia, esun ku 34 mil like ku ta esun ku ta den maneho di Tele Curaçao i no di otronan kakera ke página. Ok, laga nos sta ribi. Bo sa sigur ku bo ta haña tur e kosnan live ku nos a bai kuné tambe. Dus e punto final dje yera bo ke wak señor Martina kompleto, esei por tambe riba nos Facebook. Ok, por último riba e tópiko aki tòg algun minüt, por fin, kontrola kamera, boso ta kla p'e? Pasobra masha ora nan ta pusha mi ke video di karchi. Tin un par di hende, tin un par di hende ta bai Houston en en omstreken juni próksimo. Dus awor aki un tiki un parti di splikashon di señor Martina riba e parti di e kumpramentu di karchi pa bai wak e weganan ku ainda tin hopi pregunta tambe, dus ban skuch'el. E proseso tin tres fase. E promé fase ta e fase kaminda FIFA bisa tur hende mester bai registrá via website di FIFA pa yega na karchi. Esei abri for di nuebe di desèmber te ku komienso di yanüari. El a sera siman pasá, un siman pasá, FIFA a informá tur hende si nan a haña karchi si òf nò. Tin hende ku a haña karchi, hopi hende tampoko no a haña karchi. E di dos fase ta e fase, anto e promé fase ei FIFA yam'el e fase di community, ku e community pa tur e fansnan di tur e paisnan. E di dos fase ta kaminda federashonnan di futbòl a haña oportunidat di FIFA pa krea lokual nan ta yama TAGs, Ticket Allocation Groups, ku mester ta mará na un stakeholder di e federashon. Tambe nos a habri, nos a traha un portal, Curaçao United, kaminda tabata tin e tres weganan, ku bo por a registrá pa e tres weganan ei. Anto rei despues di registrashon bo tin ku hasi bo pago. E promé wega, Franklin, ku ta e wega kontra Alemania, nos a launch e portal riba un djabièrnè pa djaluna tur e kachinan ku nos a buta disponibel a bai. Ke men tur a wòrdu registrá. Ecuador i Ivoorkust esunnan ku laga nos bisa ta tin ménos pedida. Dus lokual nos ta bai hasi mañan despues di kontakto ku FIFA, pasobra tur e hendenan ku no a haña karchi via di FIFA a kuminsá for di simannan pasá tuma kontakto ku FFK, anto nos tabata registrá nan pa nan haña prioridat pa bini karchi. Dus mañan nos ta bai anunsiá presis kuantu karchi tin disponibel ainda pa tur e tres weganan i nos ta bai hasi eseinan disponibel pa te djaweps òf sa djabièrnè e siman aki. Ora bo registrá, bo tin ku hasi bo pago mesora pasobra si bo no paga e registrashon no ta válido. Bo karchi ta bai bèk e ora ei, nos tin ku informá FIFA ku e karchi ei ta disponibel. Dus registrashon na momento ku nos habri i pago ta garantisá bo karchi pa mundial. I nos no ta haña karchi awor aki, pero trese tambe bon dilanti, FIFA ta bai kuminsá repartí e karchinan fin di aprel komienso di mei. Bo ta bai haña un link, bo no ta bai haña karchi físiko tambe, manera nos a kustumá kuné pa bo tin e karchi den bo man, Bo ta baña un link elektróniko, anto e karchi mes ta bai wòrdu si disponibel dos pa tres ora promé ku e wega na mundial. Pasobra FIFA ke minimalisá e rísiko di falsifikashon di karchi. I pa bo por haña e link i pa bo por download e karchi den bo app, un app ku FIFA a traha, bo mester di un telefòn, di un smartphone ku data na e momentunan ei. Pasobra bo no por saka Potret wanneer nos ta hasi ku boarding cards pasobra e ta bai tin un security ku ta keda kambia konstantemente. Dus karchinan, link di karchinan ta bini final di aprel, komienso di mei, e karchi mes ta bai wòrdu si disponibel par di ora promé ku e wega, anto bo mester di un telefon ku data riba dje. Internet mester ta traha hopi. Ya, dus esei pa loke ta trata e karchinan, boso a skucha, ta bai tin mas konferensha di prensa pa splika un ke otro. Oportunidatnan pa kumpra karchi atrobe. Ya a splika e promé weganan ta mas barata si nos yega di dos rònda, no. Ora nos yega e di dos rònda e karchinan ta bira mas karu di e di dos rònda obviamente ku e weganan ei antes ni kada bes e ta subi. Ke men esei un ratu pa loke ta trata e parti di futbòl ku hopi hende ta pendiente. Si tur kos ta bon ta bai tin konferensha di prensa awe tardi, ke men keda pendiente pa mas informashon. Mañan Erwin t'ei, obviamente deporte ta Erwin su kuki. Ami ta hasi mi best manera semper. Asina tin un tiki koe politica den e deporte ke asina bo ta yama e den. Pero mañan Erwin sigur den su seshon lo bai elabora atrobe riba e totalidat aki di futbol. Pero manda bo tur e informashon ku ta importante pa bo tin pa awor aki pa ku esei. Laga nos ban pasa un ratu pa un par di topics, items di Reino i tambe internashonal ku mi ta tin gana di para ketu kuné ku bosan riba dje. Laga nos kuminsá un ratu ku Reino. Kòrtiku ayera nos a mustra kaba e huramentashon di gabinete Jetten. Sí, gabinete Jetten. Nou, dat is het. Even wennen, hè? Nobo, gabinete Jetten. Sí. Un gabinete ku ta konta ku un minoria den e Tweede Kamer, ku ora nan tin 150 asiento, pa bo tin un mayoria bo mester tin 76, laga nos bisa, asiento ta sostené bo gobièrnu. Pero den e kaso aki nan tin 68 si mi no ta erá. Dus pa kada un aspekto bo nan tin ku ban haña un mayoria tòg di sosten serka otro partidonan ku tin ku bai duna nan esei. Hopi desaroyo polítika tambe últimamente bo por a mira BBB, Mona Keizer a bai laga nan pasobra e mester a el a pensa ku e lo bai bira lider di e partido BBB aki na momento ku Caroline van der Plas mester baha pero awor nan a bai nombra otro hende e no a keda kontentu logiko mi ke mende tin kasi mesun tantu voto ku Caroline anto e riba su kurpa a sòru pa dos di e kuater asientonan dus nan a bai pasa kompletamente dus el a bira independiente den Tweede Kamer. Ta un desaroyo pa loke ta trata politica Hulandes hopi interesante. Kora BBB ta e partido ku huntu ku VVD, entre otro NSC i tambe PVV tabata forma e gabinete anterior. Awor aki no, awor aki bo tin VVD, CDA i D66 ku Rob Jetten komo bo por bisa prome minister di Hulanda, minister president. Loke mi ke mustra bo di dje ta, un di e prome kosnan ku el a hasi ayera na momento despues ku el a huramentá ta yama i graba e yamada, mi ta mustra bo djis un yapa di dje, ku Zelensky, mustrando e ora ei tambe e kompromiso, ekspresando e reafirmando e kompromiso di Hulanda ku e pueblo di Ukrania i tambe henter aspekto di seguridat den Europa aki aktualmente. Ku ta hopi interesante anto un move tòg. Sí, e ta manera di bisa veelzeggend. Kòrda den parti di promé di elekshon ta VVD ta e partido ku a keda para riba mas primordialmente ku mester sòru pa aloká e 5% yega e 5% di NAVO-norm ku Hulanda mester por yega un kaminda ku por defendé su kurpa pasobra esei no ta e kaso aktualmente. Mi sa ku tin hende no tin gusta tendé pero ta e bèrdat. Tin diferente estudio na Hulanda ku ta mustra ku denter di misa kuantu tiki siman nan no por defende nan kurpa mas riba nan mes, mester di yudansa di afó. E no ta konta pa Hulanda so, Europa den su totalidat. Nos a reprodusí den pasado pa bosan, Mark Rutte a splika bon kla, great ku bosan tin di bosan ke hasi balente kontra di Merka, pero sin Merka nos tur a frega. Ke men no ta por nada awor ki hopi di e paisnan ta hasiendo yen kos, waaronder dus Hulanda den e gabinete aktual den nan akuerdo di koalishon bo ta mira por ehèmpel ku a subi eigen risiko, ke gasta ménos sèn den zòrg, sierto laga nos bisa ehersisionan pa por aloká mas fondo na e parti di defensie en veiligheid pues aya na Hulanda i kumpli ku e normanan tambe ku e paisnan a bai di akuerdo ku nan lo bai kumpli kuné tambe pa dependé ménos di Merka pa nan propio seguridat. Ta un tópiko sigur hopi importante. Anto ora den e kuadro e interesante mira ku e promé kos ku ya ta na hasi ta bèl ku Zelensky i mustra, reafirmá dus, e kompromiso di Hulanda ku nan. Laga nos mas skucha djis un pida chikitu pa despues nos pasa pa un otro tópiko. Good afternoon, Mister President. Good afternoon. Good to talk to you. Good to talk to you. Happy to hear. You and of course, first of all, dear Prime Minister, my congratulations on your government's inauguration today. So I wish you good luck, strong steps, and the best, all the best, of course. And we are so so thankful to your people, your country. You supported us and so, so a really strong support from the very beginning of this war. And of course, I invite you to come to Kiev, to our capital. Yeah, thank you very much, Mr. President. Uh, I, I was actually in Ukraine uh, a year ago with a uh, Dutch uh, NGO that delivers a lot of uh, ambulances and trucks uh, to your country. And it was very impressive to meet a lot of Ukrainian people that are uh, so resilient and have been so resilient over the past uh, years of Russian aggression. And it strengthened me uh, in my beliefs that you are fighting not only for your own safety and freedom, but also for European values, and that you deserve our support. And um, that's also why I'm very happy to talk to you uh, at my first day in office to uh, once again emphasize that this uh, new Dutch government remains fully committed to support you in achieving peace, security, and stability for the Ukraine. You can continue to count on the Netherlands. And I'm very much looking forward to visit Kiev as soon as possible. We will have, I think, uh, we will have possibility to. Sí. Dus, um, no, mi, mi, bon reglá, pasobra nan a sòru pa graba Zelensky pa graba e pa nan edit net style Netflix. pa bo mira e yamada, pero um, e ta, manera bisa na hulandes nan bisa veelzeggend. Ja? Ku ta su promé yamada, anto promé kos di post tambe di mes banda di portretnan saká den promé ministerraad, etc. etc. Um, si bo a pèrdè promé parti di Moro Bon Dia, semper bai bo por wak bèk riba YouTube tambe, bo buska edishon di awe um, anto bo ta hañ'é, pero dus m'a papia, anto m'a mustra un ratu djis pa rond af e parti di Hulanda i Reino, uh, ku nos promé ministernan di Aruba, Sint Maarten i tambe di Kòrsou, den un karta 10 di febrüari a pidi uh, Jetten, e momento ei komo formadó, van hey, nos ke bin Hulanda, e siman di 23 di mart, anto nos lo ke un persoonlijk overleg uh, huntu ku promé minister. Anto nos por a mira tambe, m'a mustra boso e karta ku Jetten a bisa, um, dus aparentemente dia despues tabatin un, un nan a papia na telefòn, um, dus tabatin un overleg telefonisch uh, komo formadó, anto nan el a bisa, no, dus asina ku tin un sekretario di um, relashon di reino, kual awor aki tin, sinta kuné, anto despues ora e bai tin persoonlijk overleg ku mi, hopelijk un kaminda den zomer, anto den karta tambe bo ta lesa ku Jetten a skibi na momento ei komo formadó, 17 di febrüari, e karta ku el a manda e ta, m'a pas'é mas mainta trempan bo por mir'é, uh, kaminda e ta bisa um, ku e ke bini nos islanan e aña aki ainda, uh, anto ku asina nan huramentá, ta pone pa koordiná pa e promé ministernan por ser konosí ku sekretario di Estado tambe, anto despues ora e pasa over ofisial na e persoonlijk overleg uh, durante un werkbezoek ku e tres promé ministernan lo ta planeando pa bai Hulanda fin di mart. Dus esei ta interesante den kuadro di reino di nos pa boso sa. Ok, nos sobra un par di minüt, mi ke shoot un par di informashon ku mi no a logra toka, maske ta uh, kòrtiku sneaky, paso ta interesante pa boso. Kuminsando riba parti mundial ku México, uh, fe ayera m'a sta popelend pa mi papia riba dje, pero ya, nos ta programa ta kargá hopi bia tambe, mester un ora èkstra, no ke name. Um, um, kuminsando ku loke a pasa djadumingu. Anto, na México tin un situashon di alerta di seguridat. E ta ketu bai vigente, tin kambio di situashon di último ora nan si na diferente kaminda, pero kiko a pasa na México? Na México, manera um, hopi di boso sa, aki na riba pantaya bo ta mira tambe, bo tin hopi kartel, ja, bo tin carteles, um, bo tin kartel di Sinaloa, bo tin kartel uh, di Jalisco, Juarez, Golfo, bo tin e kartel tambe e familia Michoacana, uh, anto bo tin dus e um, kartel di um, Jalisco Nueva Generación, ok? Anto Jalisco Nueva Generación ta e kartel, paso awor bo tin Sinaloa, ku ta esun uh, ku uh, bo tin El Chapo Guzmán, right? Ku nan a kue sera. Anto esei tabata un blow pa e kartel di Sinaloa, despues tin otro miembronan tambe ku nan a kidnap entre komillas, bai ku nan Merka, mientras nan a kere ku ta otro kaminda nan ta bai, anto ora nan yega teritorio merikano, di mes a kue nan sera, dus tabata un blow pa e kartel ei. Dus e kartel ku tabata un mas fuerte, anto ku e líder di dje, ku ta un hòmber ku tin un bounty riba su kabes di 5 mion dòler, ta di e kartel, manera mi ta splika bosnan, di uh, Jalisco Nueva Generación. Anto su nòmber ta El Mencho, no El Mencho Nemesio Rubén Oseguera Cervantes, aki bo ta mir'é, Nemesio Rubén Oseguera Cervantes, uh, konosido komo El Mencho, ta, tabata e líder di e kartel aki, ke men un di nan mas buská rònt mundu, ok? Un di kriminalnan mas potente, mas peligroso, no, no solamente Merka, no solamente México, pero gewoon e kartel mexicano aki ta hopi poderoso, ok? Loke a pasa dja djadumingu meinta ta ku na un sierto momento e ora ei bo ta tin un koordinashon di forsanan armá mehikano ku sosten di inteligensia nan a usa sosten di inteligensia merikano ku a logra di nan a trek nan a trace unda el Mencho ta anto nan a bai pa kaptur'é. Anto den esei di mes un balacera tot en met a tuma luga ta tin cohete cu no a wordo tira anyway un cos fuera de este mundo bo mes por magina bo loke a sosode djadomingo mainta. Anto den tur esakinan ayera ta tin un conferencia di prensa cu nan a splica precies con e operativo a bay bo ta comprende cu na un cierto momento nan a logra captura nan a logra captura El Mencho cu dos di su escoltanan tambe, pero nan tabata malamente herida. Anto malamente herida a hinca nan den un helicopter pa bay hiba hospital na na Bani Tapalpa cu ta den estado di Jalisco. Nan a bay hiba nan y nan na un hospital, pero na e caminda den e e e helikòpternan a muri. Nan tabata ègt malamente heridá di mes. Bo por maginá bo e tipo di armanan potente ku e hendenan aki tabata usa huntu ku e e armanan hè, forsanan armá di México. Henter un balacera, ta tin algun hende ku a muri di tur dos banda. Entre nan pues El Mencho a bin pèrdè su bida den e helikòpter na momento ku a logra kaptur'é, malamente heridá, pero e no a logra yega hospital pa nan por a stabilis'é, pasobra di mes obviamente nan lo ta ke pa e hende ki por paga pa su kosnan, el a bin fayesé. Ok. Na ingles nan ta bisa all hell broke loose ku e hendenan di e kartel de Jalisco Nueva Generacion kunta kualke kartel. Ok, m'a mustra bo riba awor tambe tur e teritorionan ku e Jalisco Nueva Generacion aki tin. Ku mind you tin un hopi otro struktura for di otro kartelnan pasobra Nemesio tabata, El Mencho tabata hopi like the almighty. Dus awor aki ban wak ki ta bay pasa ku e kartel. Pero dus all hell broke loose anto nan a kuminsá kima kos riba kaya, blòkia, pániko na diferente kaminda na México. Dus ta tin eksploshon, atake riba infrastruktura. Mi ta mustra bo un par di video por ta nos por pasa un par di nan djis pa mustra bo. Esaki ta na Jalisco wak, dus nan ta nan ta para blokeonan riba kaya. Dus riba sierto karetera nan ta para e hendenan, saka nan fi outo, sende outonan na kandela, busnan na kandela, pakusnan na kandela, tira. Esaki ta na airport na un sierto momento hendenan a kue pániko, nada spesífiko no a pasa na airport, pero hendenan a kue pániko, kuminsá kore bai. Un situashon ferfelu ta tin hopi aeropuerto den diferente departamentonan na manera Guadalajara, Puerto Vallarta ku ta hopi turístiko, Michoacán. Nan aki tur mester a sera ta tin kódigo di emergensia na México. Atrobe México ta un pais gigantesko, dus no ta tur departamento, tur siudat na México tabatin sierto manera. Por ehèmpel hendenan ta bisa, ah no, Cancún ku Tulum nan aki tabata oké, Pero, mind you, e momento djadumingu ta tin kareteranan sí pa bai Cancun i Tulum ku tabatin blokeo tambe. Dus por ta e turista den e hotel n'e momento na Cancun ku Tulum no a mira nada, pero si bo tabata trafikando, djadumingu sí e tabata un problema. Entretanto esei ta a a a a bo bisa kom tot enige rust, pero ainda bo tabatin sierto areanan hopi ferfelu. E último informashon, dus aktualisashon di alerta di seguridat di e embahada sigur merikano na México, pasobra nan a pisa na un sierto momento na sierto dia kaminda nan aki Puerto Vallarta, tur hende será den nan hotel tur kaminda, kaminda ku e ora ei awor aki ubikashonnan di alerta ta estado di Jalisco, pasobra Puerto Vallarta ta na Jalisco, anto mi ke men ta el kartel Jalisco Nueva Generacion, dus ta einan, ta nan teritorio. Bo tin, bo, hè, dus Jalisco, den cual Guadalajara ta cai bou di Jalisco, oké. Bo tin estado Nayarit, caminda tambe bo tin cierto areanan, tin bolkeonan di caretera, tin algun actividad te cu ayera ainda tambe. Bo sa un tiki di preocupacion, dus eigenlijk echt Jalisco, Jalisco Nayarit, dus e areanan ei ainda a keda. Anto Tabatin sierto insidentenan, al final e insidentenan tur ku a keda registrá tabata na Baja California, Quintana Roo, Quintana Roo ta kaminda manera mi a splika bosan kaba, bo tin Cancún, Cozumel, Playa del Carmen i Tulum tur ta kai bou di Quintana Roo. Tambe tabatin insidentenan raportá djadumingu bintidos di febrüari. Dus e no ta asina ku e áreanan ei no a tabatin insidente, pero no nada grave. Colima, Estado de México, Nueva León. Osaka tambe tabatin algun kos. Ciudad de Mexico no, mi mes a sali Ciudad de Mexico par di siman pasá, mi a bai dos siman vakansi Mexico. Ai, ta un pais asina bunita, Ciudad de Mexico ta fantástiko. Por sierto Ciudad de Mexico no ta kai direktamente bou di un área di kartel spesífiko asina aki, dus e no a wòrdu afektá. Pero dus e último e último update ku mi por duna ta ku aeropuertonan na Mexico entretantu a habri bèk. Mayoria kos a normalisá, di mes na Jalisco dor ku ta e episentro di kaminda ku el Mencho ta bin di dje, ainda bo tin un ke otro alerta. Pero awor aki laga nos bisa 2 dia despues e kos a kalma atrobe, pero ya laga nos ban mira kiko ta sali for di dje, pero eri Merka òf Merka, Mexico a logra un algu hopi grandi dor di kapturá i dus al final el a fayesé, asesiná el Mencho ku ta e lider di e kartel aki di Jalisco Nueva Generacion. En todo caso pa nan, laga nos bisa pa nan politica ta un logro grandi. Anto pa Merca tambe den e locual cu pa Donald Trump ta e guera contra di droga, nos tur sa cu henter e parti tarifa. Mi por djis 2 minuut mas? Si, cortico, djis pa e link. Nos sa cu Merca ta tin henter su maneho riba tarifa, entre otro cu Mexico, riba e parti di transportacion di droga. Mi sa cu ta tur hende ta bay tras di henter e verhaal cu ta bisa ta yen otro cos ta un rol. Hopi otro cos tambe ta hunga un rol, nos no ta bisa cu no, pero e parti di droga tambe ta un epidemia, no tin otro palabra pa e loke ta pasa na cierto estadonan na Merca. Ami a bay, mi a mira nan, mi ta kere bo mes por subi riba YouTube si bo no a bay, anto bo mira gewoon e cantidad di hendenan riba caya hooked riba droga asina ki ta un cos gewoon eng beyond palabra. Dus en todo caso e ta un punto laga nos bisa den nan guera contra di e gruponan fuerte aki di cartel ta un logro grandi cu nan a logra captura y al final asesina El Mencho. Anto e djis pa e link den e parti aki cortico pasobra nan a mi un minuut y mei cu mi a horta for di controlekamer. Eigenlijk un cos cu mi kier a para ketu cu bosnan riba dje ta e parti di Scotus. Hopi kortiku, den fin di siman tras di lomba, bo ta tin, bo sa ta kòrda Donald Trump den e kuadro di tur esaki a pone tarifa, right? Bo tin ku hasi tal i tal i tal kos, sino mi ta subi tarifa pa Mexico, mi ta subi tarifa pa Canada, everybody gets a tariff increase. Pero pa bo e subi tarifa, el a hasié di diferente manera, anto un di e base legalnan ku el a usa pa sierto ku el a leg op, tabata hasiendo uso di un lei ku e Korte Supremo di Merka fin di siman tras di lomba, ma asta saka e dokumento highlight pa bosnan e pidanan interesante. Pero dus kaminda ku nan ta bisa eigenlijk ku e no tabata tin e outoridat pa imponé e tarifanan ku hasiendo uso di e lei ei. Dus no ta bisa bon por imponé tarifa tur kaminda, pasobra bo mester mira ku el a bisa ku e ta bai subi el entretanto na 15% pa tur pais awor aki. Dus e ta un veredikto hopi den su kontra, pero lokual e veredikto ta bisa den su esensia ta e no por a hasi uso di e lei ei pa e tarifa pa e e esunnan ku el a hisa ei. Anto kiko e konsekuensia awor aki ta ku ta notisia awe na e momento aki sigur tambe na Merka ta henter e diskushon riba oke Korte Supremo a bisa ku esakinan no tabata por, e ta ekivalá tantu biyon dòler ku a haña di entrada di e tarifanan spesífiko hasiendo uso di e base di lei ei ku nan ta bisa e no ta tin outoridat, ta un outoridat di Kongreso. Wòt nu? Anto ora na un sierto momento a hendenan por haña nan sèn bèk? No, un tin nada di kuenta niun hende, niun pais haña sèn bèk, pasobra al final esnan ku a paga e tarifa ta empresa, e importadónan ku a paga e tarifa ei na un sierto momento lo tin ku bai wak kon nan ta bai hasi claim na estado merikano pa haña sèn bèk. Pero esei men ku abo, so kon bo ta kalkulá kon el a impaktá kiko abo a paga di preis, right? Ke men ta un diskushon grandi ku tin awor aki aktualmente na Merka i al final tambe ta un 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 manera di bisa un sla na e maneho di Donald Trump pasobra e tabata usa e tarifanan pa e por hasi e parti geopolítiko. Pero atrobe nan ta buskando otro basenan legal pa hasi mesun kos tòg. Aki den pantaya ya mi ta tin e tempu pa elaborá ku bo sa manera lo mi ta ke. Ami manera semper ta bai e fuente primario ku bo por mira esaki ta e dokumento mes di e Korte Supremo kaminda nan ta bisa ku ta Kongreso so tabata tin e outoridat pa akseso na pockets of the people. Ke men ku otro palabra bo por bin ku bo por bin ku kalke un embargo pero bo no por bin ku e tarifa. Dus mi por Stop e maneho bijvoorbeeld ku mi ta importá kos fi Mexico, pero mi por pone ku mi ta subi un tarifa anto e di kobre sèn basá riba e lei aki. Dus hopi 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 interesante, por ta otro siman nos por bai mas diep den dje si tin di mes mas desaroyo tambe den esaki, pero mi kier hasi menshon dor ku tin un link un tiki tambe ku loke bo ta mira. Geopoliticamente tur caminda. Bueno, ban pa espacio comercial. Ora nos ta bek nos tin un rato sniki pa nos ban papia cu nos hendenan di Marnix. Nos tin sega nos awe, no? Ah, noche bri. Keda pendiente. Un bes nos ta bek. Hey, danki pa sigui ku nos eh, den Mòru Bon Dia despues di un programa hopi kargá, hopi informashon, hopi notisia. Mi ta spera boso a sinti bosnan enrikesé ku um, konosementu adishonal eh, riba tópikonan tòg di interes um, ya, lokal pero tambe internashonal. Nos ta awor aki ban pa un tópiko hopi interesante tambe mi ta riba su mes. Pasobra Marnix VSBO a bai bèk su lokalidat na Rio Canario, anto ta bai tuma lugá un aktividat ku oportunidat pa e hóbennan ku tin intenshon di bai e skol, pero tambe pa mayornan ku yu na e skol ku no konosé e lokalidat aki atòl. Anto e ta bai tin un, kono sa di nos un ben ben òf ke boso ta bai tin? E ta un open house, un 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 Gezelligheidje. Un anochi ku tur hende por pasa eigenlijk. Ok, nice. Nos ta yama bon bini na Lutania Braafhart y tambe Quint de Ruiter, docente, coordinador, diferente proyecto na e school aki tambe. Great di mira hobennan den enseñansa, mi tin cu bisa, toch? Pasobra un caminda hende ta bisa yu e hoben no ke traha den enseñansa mas, pero danki Dios cu. Si, nos tin un team basta hoben. Si? Si, nos tin voornamelijk nos team ta hoben, dus ora mayornan pasa nos ke invita tur mayor Di alumnonan ku ta na skol kaba paso nos a bai Comanchestraat un tempu, mas o menos un aña i mei. Dus e muchanan ku ta na skol awor aki no konosé e gebou. Dus pa nan awor ku e kos ta nobo, dus nan mester a wak e lokalnan, sera konosí kesei, pero mayornan tampoko no konosé e gebou. Anto algun kolega ku ta nobo tampoko. Dus pa nan tur kos ta nobo i nos a disidí awor ku nos ta tres siman einan ku tur kos ta op orde pa invitá tur hende pasa serka nos. Djarason, 26 februari, donderdag, anochi, pa nan, sí, djaweps, sorry, pa nan pasa, anto bin mak me kennis ku nos gebou. Kuantu or? Di sinku or pa mitar di ocho. Sinku or pa mitar di ocho. Anto e ora bo santa habri e e lokalidat. Korekto, dus tin manera nos tine den kader di love, si nos por wak na e flyer, nos a kis e love, pasobra love ta un di nos kernwaarden. Na skol nos tin tres kernwaarden, verantwoordelijkheid, liefde ku veiligheid. Okay. Anto den februari di mes tabata luna di love, dus nos di laga nos hasi esei den kader di love. Nos ke invita tur mayor di hobennan den grupo ocho of grupo shete of havo unu ku no ta bai dje bon ei pa invita nan pa pasa na nos skol. Ah, match met je talent, match met onze lessen, match met je toekomst. Mi ora ki ta bai tuma luga? Un hende mester tei tur e ora pa e por haña full experiencia of e kos ta gewoon roteer? Ki, No, ki, ta ki asina cuenta? ku laga nos ban bisa pa drenta den nos kura di skol via di e porta, bo tin un welkomstcomité ku un drankje, Oh. bo ta haña un matchkaart, anto e bedoeling di e matchkaart ta pa bo pasa na tur e lokalnan, pasa wak kiko ta pasando eiden, nan dun mee ku sierto proefjesnan ku nan tin, anto bo por haña un stempel. Na final bo por entrega esei anto tin premionan pa e muchanan. Dus ori tur hende por drenta, ban bisa si bo yega seis or bo ta drenta hasi bo kos. Dus het wordt een gezelligheidje, ta bai bende kos di kome, ta bai tin muziek, ta bai tin quiz riba e middenplein tussendoor. Dus e ta bai ta un interactie. Hopi leuk. Sí. Anto basicamente un rato si nos enfoca riba e hobennan ku lo por bai skohe pa bai Marnix VSBO, Nan ta haña un bista ori di diferente lèsnan. Korekto, di e lèsnan, di nos koleganan, nan por ser rekonosí, mayornan por probechá papia ku e koleganan, kiko mi yu por verwagt na VSBO, paso pa e mayornan tambe ta un stap, pa e muchanan e ta un stap, pero pa e mayornan tambe tin ku kuminsá lat lòs un tiki, muchanan ta birando grandi, nan a kustumá na basisschool, Tene yuchi su man bai skol. Ora yu bai skol grandi eigenlijk ta eigenlijk e mayornan tin un tiki miedu di laat los pero nan tin ku kuminsá laat los tiki tiki pasobra yunan tin ku bira zelfstandig. Ya ami ta den fase ku yu hopi chikí ni basisschool mi yu yega ainda mi por imaginá mi. Mi tambe tin yu chikitu nos tin yu chikitu dus nos sa presis kiko e feeling ta ku e mayornan tin di. Ai mi tin duele por sa bo ya mi ta kere ku met ku e añanan bo ta tiki tiki bo ta prepará bo ta kustumá ke esei. Yes. Pero ta un oportunidat dus pa e mayornan tambe bin wak. Algu di e skol kaminda ku kisas nan yu por skohe Sí, p'e. dus Dus nan un por bon. ègt wak kiko e skol tin di bit, anto kon e skol ta, dus nan por kana wak tur huki pasá unda nan yu lo bini. Sí. Dus nan ta maka na skol E e gebou, e ambiente. ambiente, e hendenan, e muchanan, pasobra ta bai tin algun mucha tambe ku ta yuda. Dus. E dosente. E dosente. Awor un tiki over di Marnix VSBO. Contame un tiki di e skol. Dus un skol grandi, kuantu alumno tin, kon e struktura ta, ki, ki, ora un hende bai Marnix VSBO, kiko e por siña? Nou, we zijn een kleine school. Aha. De kinderen zien elkaar echt heel intensief, heel vaak. Klein. En wij als docenten ook. Dus wij leren ze al heel snel kennen in het begin. En daarom is het contact ook zo fijn, dat je kinderen heel makkelijk kunt aanspreken of ze kunnen makkelijk bij ons terecht. We hebben echt heel weinig kinderen, ongeveer 400 leerlingen hebben wij in het totaal. En omdat het gebouw zo compact is, kunnen we de kinderen goed in de gaten houden, goed begeleiden. En ze kunnen makkelijk bij ons terecht met vragen. Dat maakt het gewoon heel fijn werken met de kinderen. En wat zou je zeggen dat Marnix VSBO typificeert? We zijn een school met best wel veel dingen die we doen. We hebben natuurlijk onze kernwaarden die Lutania net genoemd heeft. We zijn een PBS-school, Positive Behavior Support. Hoe? We willen Positive, Positive Behavior, Behavior Support. Support. Oké. Dus dat we de kinderen vooral positief Positief. proberen aan te spreken. We hebben VIP-kaartjes, VIPP-kaartjes. Very important positive person. Dus als de kinderen echt iets leuks gedaan hebben, dus niet alleen maar hè, luisteren in de klas of stilzitten, maar echt als ze iets bijzonders doen. Dus ze helpen een andere leerling of ja, de docent valt iets op, dan kunnen we een kaartje voor ze schrijven. En dat kaartje gaat dan in de brievenbus. En uiteindelijk kunnen ze daar ook prijzen mee verdienen. Denk aan vrije kleding of misschien gratis een keer pizza uit de kantine. Of een lekkere smoothie. Of ze kunnen een keer naar de bioscoop. Er zijn Met de allemaal klas. beloningen die we uitdelen aan de kinderen om ze positief te stimuleren. Dat het niet alleen maar is van je moet dit doen, want anders krijg je straf. Het is gewoon positief benaderen. En dat doen we elke einde van de maand. Dus de laatste Oh, echt? vrijdag van de maand gaan we dan in de pauze muziekje zetten en 5 kinderen in het zonnetje zetten. Oh, echt? En dan maken we een feestje van met muziek en dan is het een hele happening voor de kinderen. En dat is dan de leraren die briefjes schrijven? Precies, Ja, die de kaartjes. VIP-kaartjes. Ja, Eigenlijk VIP-kaartjes. dachten we, voor alle jongeren nu is VIP helemaal in. Dus we dachten, we maken nu de VIP-kaartjes voor hun. Dus dan krijgen ze een VIP-kaartje van ons als ze iets doen wat positief is voor de school of voor een medeklasgenoot. En wat, geef me eens een paar voorbeelden. Doe een paar ehempel van die kosnan ku muchanan ta hasi. Wat zo... Bijvoorbeeld, si un mucha kai, e ta yud'é di su mes, hè. Algo ku ta pasa di su mes, anto abo ku docente, ku ta komo docente ta bezig ta wak den pauze, anto bo ta mira algo sosodé, ban bisa normal, abo mes ta bai yuda. Pero nos ta mira nan onderling tin ora e mucha kai, ey, bo tur kos ta oké, ta algo ku un mucha por verdien un VIP-kaartje. Pero den klas tambe ban bisa nan kaba di traha ku verf ku eseinan, anto di nan mes kuminsá laba e kosnan, drecha e klas nètjes, tambe ta algu ku un mucha por verdien un VIP-kaartje. Dus kosnan chikitu. Kos chikitu ku bo ta kere ku nos no tin en, nos no ta in de gaten, pero nos ta wak nan si, anto nan dañ'é. Òf muchanan hopi ketu, tambe nos ke pone in het zonnetje, pasobra hopi bia bo tin atenshon pa un mucha ku ta drùk. Un mucha ku ta hal aandacht di tur hende, pero tin esun ketonan tambe ku meestal nan ta kere ku bo no sa di nan, pero un kos chikitu ku nan hasi tambe nan ta haña algu. Anto eri boso komo maestronan ta echt sinta, docenten ta echt sinta Je merkt als er echt iets let op. uitspringt. Sí. En juist die kleine dingen die dan soms niet vaak opvallen, daar proberen we echt aandacht aan te besteden. En dan zijn de kinderen die dan heel vaak stil zijn en niet verwachten, denken ze ook, ze worden zo blij als ze dat kaartje krijgen. En dan zijn ze echt van, oh, de leraar heeft mij gezien. Dat Komo maakt ta het yama e bijzonder. metodo PBS? PBS. PBS. Sí. Positive Behavior Behavior Support. Support. Eigenlijk Support. nos a hasi un opleiding, ami ku un kolega mas, a hasi un opleiding for di Hulanda, nos a bai einan pa rond e af tambe na Hulanda. Anto djei nos a bin skol, nos a pone na nos skol, nos a aplik'é, anto e ta bayendo hopi bon. Nos tin kuater aña kaba bezig ku PBS. Dus pa e muchanan tambe ta algu normal awor, dus meestal nan ta puntra, nos a kaba e verhuis, dus ainda nos no hasi un PBS pauze. Pero nan ta puntrando kaba, ey, unda, ki dia tin PBS pauze atrobe? Dus na, e, e kos ta biba E ta den skol. biba. Anto di un manera bo ta enkurashá e alumnonan tambe pa nan, òf sí, bo ta Sí, enkurashá nan pa pa yuda pa otro. yuda otro. Pasobra bo sa, di e manera bo ta enkurashá un, komo ta bisa, komportashon. Un gedrag ku bo ke mira regular den bo skol. Na lugá di wak riba, ah, no, a kogi bon por hasi. Sí, òf hari otro, pasobra ora un mucha kai bo por kis pa hari tambe. Sí. Òf bo por kis pa yuda. Anto na momento ku bo yuda, ayora e otro hende mira, ey, wak ku e ta yuda, mi tambe por hasi otro bia. Sí. Dus esei ta loke nos ke den En wij skol. geloven ook echt, hè, door de positieve benadering dat we het meeste kunnen bereiken bij de Precies. kinderen. Om ze te motiveren om hun school op een leuke manier aan te pakken, serieus. En Nice. dat ze echt gemotiveerd worden. Ja. En hoe werkt het op een VSBO? Dus voor de, dus, want je zegt van voor ouders, un rato ta papiamento, bo ta bisa pa cierto mayornan cu tin yu cu lo tin cu bay, cu men cu ta na, um, con ta bisa? Grupo ocho awor aki, um, pa nan mira kico un VSBO ta. Ta. Kico ahorita un VSBO? Kico Marnix VSBO? Wak, eigenlijk nos ta para pa zelfstandigheid. Dus mucha antigo echt bij kuminsá bira zelfstandig. Dus mayornan no ta drenta nos kura di skol mas fásil. Maar den basisschool bo ta bay bay yu te nos support di klas. Awor aki no mas, nos ta tene nan echt na porta. Nos tin henter e schooljaar aki kaba ku nos ta telefoonvrije school. Dus nos a bin ta mira ku tin hopi problema ku e telefon. Social media keseinan durante oranan di skol. Anto nos a bisa weet je wat, Gezien ku na Hulanda tambe nan a implementa e e regla ei kaba, anto nos tambe a bai bisa laga nos bon a konta bai. Un telefon vrije school ta nifiká ku nan no ta usa telefon mes den kura di skol, ni ora di lès, ni despues di skol pas ora skol kaba, tin mucha ta entregá nan telefon meinta na porta. Anto ora skol kaba nan por tum'é, dus ora nan bai kas nan ta usa telefòn. Esei tin muchanan ku ta bai ku bus bijvoorbeeld, pero tin mucha no ta bin ku telefòn mes, telefòn ta keda kas. Kiko nos ta mirando ku esei? Ménos problema. So ami ta sinta na kantor, nos no tin problema pa tokante nan a traha sticker di mi, nan a pone mi riba Facebook, nan a graba mi live. Niun e kos ei no tin mas. Anto siendo nos tin años ta deal ku e problemanan ei di telefòn. Tambe nos a mira ku nan ta sosialisá mas ku otro. Dus ze praten nu meer met elkaar binnen op school. Dus nan no ta sinta kabes abou den telefon. Als, voor, als voorbeeld, we hadden een laatste een bezoek hè, van een bekende, wat was het, DJ Crocs toch? Sí, we hadden DJ Crocs. Ja, en normaal gesproken, we keken terug naar foto's van het voorgaande jaar. De kinderen waren allemaal met telefoons Telefoon het aan het te graven, filmen. DJ Ja. Crocs. En toen hij er was dit jaar, de kinderen waren aan het dansen, ze waren met Nou, elkaar echt aan het cosa. praten, Dus plezier no ta tin hebben. tempo pa graba, no tin No ta tin telefon Het was pa momento. echt graba. samen, Yes. echt met elkaar. En dat maakt het echt heel bijzonder om te zien wat voor effect het heeft als de telefoons weg worden gehaald op school. Dat ze echt met elkaar contact maken. Dat is echt heel waardevol. Hopi hende lo ta of tin hende ku ta nan ta bisa nan ta kontra di e parti kontra telefon pasobra awendia bo tin teknologia muchanan te hopi kos di skol ta via Ta aplikashon bèrdat. bosan tambe ta traha kon bosan ta balansa esei despues? Sorry, ik, Dus hoe houden jullie ja. toch een balans erin? Omdat iemand zou zeggen van nou ja, maar Tegenwoordig tegenwoordig heb is je heel het veel technologie. Hè, via, via applicaties krijg je je huiswerk en je cijfers en dingen. Je hebt het nodig. Het is eigenlijk een hele tegenstelling inderdaad. Maar wij als school proberen wel dat ja, te faciliteren. Dus wat bieden wij? We hebben laptops voor alle kinderen die de kinderen kunnen gebruiken. Want wij werken ook met een portfolio. En dat is een digitaal portfolio. Het heet Simulize. En daarin kunnen de kinderen bijhouden wat zij doen op school. Dus leuke momenten die ze meemaken of opdrachten die ze uitvoeren. En daarin verwachten wij ook een aantal dingen van, zodat ze dat in hun portfolio zetten. Het leuke is van het portfolio is dat ze dat kunnen meenemen naar later. Ze kunnen gewoon één knopje aanklikken en dan kunnen ze het gebruiken. Dus als zij bijvoorbeeld later gaan solliciteren voor een baan, kunnen ze laten zien wat ze al gedaan hebben aan ervaringen. Dat portfolio nemen ze mee. Het is van hun. En dat kunnen ze op school dus uitvoeren door gebruik van laptops. We hebben nu inmiddels tablets ter onze beschikking. Waar we ook gebruik maken in de lessen. Ze doen enquêtes uitvoeren, ook op de tablets. Dus wij proberen ook door toch die digitale middelen te geven. We hebben computerlokaal. En de, Digiborden. ja, de digiborden hebben we. Alle tools mee te geven die ze nodig hebben in deze maatschappij, deze wereld van nu, digitaal. Dat bieden wij ook aan. Dat kunnen wij wel faciliteren. Dus daar bieden we ook heel veel aandacht aan. Maar dus samen vinden we ook het contact gewoon met de kinderen Belangrijk. ook heel belangrijk. Ja. Ja. Maar zijn niet bij Marnix VSB. Anto, ademas, emocionante hopi jong pa usa telefon, hè. 12, nos tin e grupo entre 12 pa 15 aña na skol. Sí, hopi jong. Anto, loke mi ta ripara nan no sa kon ta bai om ku telefon. Bo por duna bo yu un telefon, el a bira mucha grandi, pero kon ta bai om ku e telefon. Pasobra nan ta usa telefon pa diferente kos, pasobra hopi mayor ta bisa, no, pero mi mester keda den kontakto ku mi yu. Nos tin telefon na skol, e telefon ta gratis, nan por us'é Nan por kuantu ku yama. nan ke, nan por yama mama ku papa òf mama ku papa por yama nan, nos ta yama nan for klas bin papia na telefon. Hopi bon. Dus. Dus einan bo ta mira, danki pa den e rato aki. Sí, Rashid, ami ta kòrda antes nos ta tin e telefon, pay telefon. Bon, nan stuyvesant antes, bo mi reda mi No edat. se paga. Bo mester a hinka sèn den dje para bo e overdekte iba bo yama kas of algu. Dus het kan. Nos a yega mitad di dies, tijd gaat snel, pero den un rato kòrtiku bosnan a lanta mi interes pasobra mi a haña bosan bosan ta un skol hopi riba boso kurpa. Dus mi gusta e parti di amor, mi gusta e parti di. enkurashá e komportashon positivamente, ku bo ta siña un hóben, pasobra bo no ta solamente e materia ku bo haña, bo ta e hende ku bo bira tambe, pasobra e hende ku bo bira ta hasi skoho, ta siña. Dus hopi importante, dus ta un oportunidat di oro, mayornan i tambe hóbennan, 26 di febrüari, dus djaweps aki, di sinku or pa mitar di ocho, bo tin oportunidat pa bo bai Marnix na Rio Canario na huki ei Na e kaminda huki ta na e ta. stoplichtnan, anto mesora bo por schrijf in pa nos lesjesdag ku ta djasabra. E ora e muchanan por bini skol, dus sin mama ku papa djasabra, anto pa nan volg algun Algun les. les mes, Ja, esei ta ok. di mitar di nuebe pa mitar di diesdos. Esei ta djasabra, pero Yes. djaweps ora mayornan tambe por bini, sera konosí ta bai ta un gezelligheid, leuk tambe, Yes. nan ta proef un tiki. Nan por bin ku Wak. henter famia, sali keiru anochi ku mama, papa, oma, yunan, tur ta Iedereen welkom. welkom. Iedereen is Ja, wat leuk is welkom. om te weten, we zijn een meertalige school. Dus we doen onze instructietaal Nederlands, maar we ondersteunen door meerdere talen. Papiamento, Engels is ook heel belangrijk. Dus iedereen mag zich welkom voelen Sí. en dat we in meerdere talen kunnen communiceren Maar met niks elkaar. te bij VPCO, ta un di e balornan Sí. di VPCO, Juist. e meertaligheid ta echt wordu enforzá, ku ta hopi importante tambe. Mi ta gradisí bosnan, anto ku e invitashon aki tambe mi ta pidi mi koleganan otro kòrda boso djaweps meinta tambe di dje durante nos notisianan positivo. Nos ta despedí tambe di Lutania i di Quint. Bedankt voor het komen en heel veel succes met alles. Ook bij de Marnix VSBO. Anto bosnan, danki pa boso sintonia. Nos ta topa otro otro siman. Djaluna ku djamars ta bai lia, no? Hopi lia, hopi lia. Mi ta wak bosnan otro siman. Mayan Erwin ta pa acompaña bosnan. Amor y luz, mane semper. Chao.